Fundi er framhaldið á Alþingi og tekið fyrir á ný 5. dagskrármálið, bætur vegna ærumeiðinga, stjórnarfrumvarp 278. mál á þingskjali 312. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Takk forseti. Mig langar bara að fagna því að frumvarpið sé komið fram. Þetta er partur af þessari vinnu sem forsætisráðherra setti af stað varðandi verndunaröflun tjáningarfrelsis, fjölmiðlafrelsis, friðhelgi einkalífsins, vernd uppljóstrara og svo framvegis, sem er á grundvelli þingsályktunar sem Alþingi samþykkti samhljóða, sem að Birgitta Jónsdóttir, hv. þingmaður, þá lagði fram. Ísland skapaði sér sérstöðu í þessum málum. Þannig að það er mjög ánægjulegt. Þetta er búið að taka, hvenær var það lagt fram, 2010 held ég, sú þingsályktun og samþykkt þá. Þetta er búið að taka sem tíma, en þetta sýnir enn og aftur að það skiptir máli að þeir sem að stjórna landinu sé umhugað málefnin, að þá fá þau brautargengi, og nú veit ég það að hæstv. ráðherra sé mjög umhugað tjáningarfrelsi. Þannig ég vil líka bara óska til hamingju með að leggja þetta fram. Það sem kemur fram þarna eru atriði sem að það er semst verið þá, já, eins og ráðherra fór yfir, að það er verið að taka út úr hegningarlögum. Það er semst ærumeiðingar ekki varðar lengur með því að æra manns sé það mikilvæg að ef einhver annar tjáir sig að þá er hægt að taka frelsi hans á hann. Við erum ekki með þannig samfélag lengur, sem betur fer, að ef þú tjáir þig einhvern einstakling og jafnvel segir sannleikann, eins og í lögunum í dag, að jafnvel ef þú segir sannleikann, að þá er þetta að setja þig í fangelsi. Það er í lögunum eins og það er í dag, almennu hegningarlögunum, sem að með þessu, með því að taka þetta út, að þá verða að fella úr almennu hegningarlögum þessar varnir fyrir ærunni og setja það bara inn í það að menn geta sjálfsögðu samt sem áður verða að standa reikningsskil á orðunum sínum, og ef að þeir skaða æru annarra, að þá getur sá sem að fyrir þeim skaða verður sótt miskabætur. Þannig að menn verða að standa reikningsskil, en inn eru sett atriði sem að mörg hver nú þegar í okkar réttargögnum, en fáum þá skýrt inn í lögin, eins og hérna segir í 1. grein b-lið að það sem að verndar þann sem að er að tjá sig, ef að meðal annars sýnt hefur verið fram á ummælin voru sannleikanum samkvæm. En ef þú segir sannleikann, ertu alltaf 100% varin. Ef einhver annar vill fara í mál við þig og sækja til þín miskabætur. Þú ert 100% varin ef þú segir sannleikann, og þetta er gríðarlega mikilvægt að fá þetta bara alveg skýrt inn í lög. Við höfum séð, já, ef við förum yfir það bara aðeins það sem er fellt út þarna, þá eru þessar greinir almennum hegningarlögum. Og það er þessi grein, bara lesa hana, hún er svolítið fyndin, það sýnir bara hvað mikið af þessu er orðið úrelt og nauðsynlegt að uppfæra. Það ertu með 237. grein sem segir: ef maður bregður mann brigslum án nokkurs tilefnis, þá varðar það sektum, þó hann segir satt. Þannig að brigslin er það að þú segir einhvern annan mann eitthvað að hans háttsemi hafi einhvern veginn verið óæskileg og svo framvegis, að þá, og það er tilfelli nokkur tilefnis, þá varðar það sektum, þó hann segir satt. Þannig að jafnvel þó hann segir satt, dæmi mál, ég held að síðasta mál sem að fór fyrir dómstóla eða var kært á þessum grundvelli var þegar Þórbergur Þórðarson segir eitthvað svona einhvers ráðherra að hann hafi verið nasisti. En hann hafði verið nasisti og hafði verið í SS. Samt sem áður var hægt að sækja á manninn á þessum grundvelli. Sækja á Þórberg Þórðarson á þeim grundvelli, jafnvel þó hann segir satt. Aftur ég bara vil þakka þinginu sem samþykkti þingsályktunartillöguna í upphafi, ég held að verið 2010, Birgittu Jónsdóttur sem lagði hana fram, forsætisráðherra fyrir að taka þetta saman á þeim grundvelli, stofna starfshóp, 9 frumvörp tilbúin á þessum grunni að efla tjáningarfrelsi, fjölmiðlafrelsi, vernd uppljóstrara og svo framvegis, sem tryggir það að við getum fengið betri aðgang á upplýsingum, erum vernduð það ef við eigum í málefnalegri, lýðræðislegri umræðu, og að því sé algjörlega úthýst úr íslenskum lögum að hægt sé að setja fólk í fangelsi á þeim grundvelli. Og svo sjálfsögðu vil ég aftur þakka ráðherra kærlega fyrir málið.
Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið og frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 6. dagskrármálið, girðingarlög, frumvarp 231. mál á þingskjali 249. 1. umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til breytinga á girðingarlögum þar sem ætlunin er að koma fram sanngirnissjónarmiðum í málum er kunna að koma upp þegar t.d. mikill efnahagslegur getumunur er á aðilum sem ræðir eða er krafa girðingu virðist sett fram til að ná öðrum markmiðum en hefðbundið er. Meðflutningsmenn eru þingflokkur Miðflokksins eins og hann leggur sig og langar mig nú að segja nokkur orð efnisatriði málsins. Í 5. grein girðingarlaga nr. 135/2001 kemur fram sú meginregla að vilji umráðamaður lands girða það eigi hann rétt á að krefjast þess að þeir sem land eiga að fyrirhuguðu girðingarstæði greiði girðingarkostnaðinn að jöfnu að teknu tilliti til lengdar girðingar fyrir landi hvers og eins. Er sú regla eðlileg og er ekki gert ráð fyrir að horfið verði frá þeirri skipan sem meginreglu. Eigi að síður þykir rétt að slá þann varnagla að reglunni verði ekki beitt ef sú niðurstaða yrði auðsjáanlega talin ósanngjörn gagnvart þeim sem kröfunni er beint að. Við mat á því yrði einkum horft til stöðu aðila, ekki síst fjárhagslegrar stöðu. Sé áberandi munur á henni milli aðila þannig að umtalsvert halli á þann sem kröfunni er beint að og ætla mætti að þátttakandi í greiðslu kostnaðarins yrði honum umtalsvert þyngri í skauti, stæðu líkur almennt til þess að ósanngjarnt yrði talið að verða við kröfum að hluta eða öllu leyti. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að undantekningarregla 2. málsgreinar hljóði þannig að krafa skuli aðeins tekin til greina að því marki að hún verði ekki talin ósanngjörn. Getur þannig ýmist komið til þess að greiðsluþátttaka þess sem kröfu samgirðingu er beint að verði felld niður með öllu eða hún lækkuð þannig að hún teljist ekki lengur ósanngjörn. Við mat á sanngirni kröfu skal einnig líta til atvika að baki henni enda kann að koma upp að einhver slík atvik geri að verkum að ósanngjarnt yrði talið að verða við henni. Mætti þar sem dæmi nefna atvik af því tagi að líkur eru taldar á að krafan væri einkum sett fram til að ná fram óskyldu markmiði, svo sem kaup jarðarinnar. Ekki er gert ráð fyrir að við mat á því hvort krafa sanngirðingu teljist ósanngjörn verði sérstaklega horft til mismunandi gagns girðingarinnar fyrir aðila. Verði girðingin hins vegar talin þarflítil báðum eða öllum aðilum í ljósi eðlilegra nota jarðanna, aukast líkur á því að krafa samgirðingu yrði talin sett fram til að ná fram óskyldu markmiði og þar með ósanngjörn vegna atvika að baki henni. Lagaákvæði sem kveða á ósanngirni eru í eðli sínu matskennd, en fyrir þeim eru nokkur fordæmi í lagasafninu. Þar sem er að ræða ákvæði sem kveður á undantekningu frá meginreglu er eðlilegt að ákvæðið verði túlkað þröngt líkt og dómafordæmi álíka ákvæði annarra laga gefa til kynna. Samkvæmt gildandi lögum skulu úrskurðaraðilar samkvæmt 7. grein meðal annars úrskurða kostnaðarskiptingu vegna girðingar. Ekki er gert ráð fyrir að breyting verði á því, en meðal þeirra álitaefna sem komið geta til kasta úrskurðaraðila samkvæmt ákvæðinu verða sjónarmið sanngirni krafna kostnaðarskiptingu samgirðinga. Þau atriði sem gert er ráð fyrir að framvegis geti komið til skoðunar við kostnaðarskiptingu eru þess eðlis að rétt þykir að minnsta kosti einn fagaðili sé löglærður. Í því skyni er með 2. grein frumvarpsins lagt til að sá fagaðili sem tilnefndur er af skýrslumanni samkvæmt 1. málslið 1. málsgreinar 7. greinar skuli uppfylla nánar tilgreind skilyrði þess að vera skipaður héraðsdómari samkvæmt ákvæðum dómstólalaga. Loks er í frumvarpinu kveðið á 6 mánaða málshöfðunarfrest vilji aðili ekki una niðurstöðu úrskurðaraðila, hvort sem er að hluta eða öllu leyti. Gert er ráð fyrir að slíkt dómsmál megi höfða fyrir dómi í þinghá þar sem hin umdeilda girðing liggur. Liggi girðingin fleiri en eina þinghá ráði málshöfðandi í hverri þeirra hann sækir málið.
Jafnframt verði heimilt að höfða slíkt mál samkvæmt reglum 5. kafla laga um meðferð einkamála. Virðulegur forseti, þetta mál er þess eðlis að það eru þó nokkur dæmi sem upp hafa komið á undanförnum árum og misserum þar sem ljóst má vera að þegar ásókn í jarðir náði því stigi að menn eða aðilar tilkynntu fyrirhugaða samgirðingu girðing á milli á landamerkjum í þeim augljósa tilgangi að ýta á sölu jarðar sem áður hafði ekki náðst árangur með að kaupa. Þegar slík ósanngjörn staða í efnahagslegu tilliti kemur upp, þá þarf sá sem minna afl hefur fjárhagslega að eiga möguleika á að bera fyrir sig sanngirnissjónarmiðum eins og hér er mælt fyrir. Þessi atriði sem þetta hefur til að mynda komið upp á norðausturhorni landsins án þess að ég ætla að fara í að tilgreina sérstök dæmi, og ég held að þetta væri til mikilla bóta að landeigendur ættu þann valkost að skjóta máli sínu til úrskurðar með þessum hætti þegar megin tilgangur samgirðingar virðist fyrst og fremst vera að þvinga menn til sölu jarðar. Að lokum vil ég leggja til að þessu máli verði að aflokinni umræðu vísað til atvinnuveganefndar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum, og það er samþykkt. Og þá er tekið fyrir 7. dagskrármálið, stjórnskipunarlög, frumvarp 279. mál á þingskjali 313, 1. umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég mæli nú fyrir frumvarpi til stjórnskipunarlaga stjórnarskrá lýðveldisins Íslands sem lagt er fram af öllum þingmönnum Samfylkingarinnar og Pírata. Málið var fyrst lagt fram á 145. löggjafarþingi, þá á 149. þingi og loks núna. Málið náði ekki fram að ganga og er nú flutt óbreytt. Málið ætti í sjálfu sér ekki að þurfa að kynna mikið hér á þingi og heldur ekki fyrir almenningi í landinu. Fá mál hafa byggt á jafn mikilli þátttöku almennings og verið rædd jafn mikið hér í þinginu. Ég ætla því ekki að fara nákvæmlega í einstaka greinar frumvarpsins, enda ekki tími til þess, en vel er gert fyrir þeim og tilurð þeirra og tilgangi í frumvarpinu sjálfu. Það er hins vegar óhjákvæmilegt að fara örstutt yfir sögu málsins, enda er þeirri aðferð sem var beitt sterk rök fyrir því að málið verði rætt ítarlega, tekið alvarlega á Alþingi og afgreitt í lok kjörtímabilsins. Vissulega eru breytingar á stjórnarskrá ræddar á vettvangi formanna allra flokka og því kann einhver að spyrja af hverju er verið að leggja þetta heildarplagg fram nú. Því er til að svara að sú leið sem þar er farin er langt frá því sem gefið var fyrirheit á sínum tíma og miklu frekar afleiðing þess málþófs sem þáverandi stjórnarandstöðuflokkar, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur stóðu fyrir á vormánuðum 2013. Málið náði eins og áður sagði ekki fram að ganga þá, ekki einu sinni til atkvæðagreiðslu. Í kjölfarið var vinna aftur tekin inn á borð formanna flokkanna, eins og áður sagði, án þess að það hafi skilað umtalsverðum árangri ennþá. Það gerist ekkert kjörtímabilið 2016 og 2017, en það var að frumkvæði núverandi hæstv. Forsætisráðherra að formenn héldu vinnunni áfram. Í minnisblaði ráðherra við upphaf vinnunnar segir að stefnt skuli að heildarendurskoðun á 2 kjörtímabilum og hafa skuli hliðsjón af þeirri miklu vinnu sem lögð hefur verið í endurskoðun á undanförnum árum, samanberið til dæmis þjóðfund, stjórnlaganefnd og stjórnlagaráð, auk starfa stjórnarskrárnefndar 2005–2007 og 2013–2016. Líka þeirri miklu samfélagslegu umræðu sem átt hefur sér stað, umræðu og nefndavinnu á Alþingi, auk afstöðu kjósenda að því marki sem hún hefur þegar komið fram, eins og segir í minnisblaðinu. Fulltrúar Samfylkingarinnar og Pírata eiga sæti í formannanefnd forsætisráðherra endurskoðun stjórnarskrárinnar
og hafa þar nýtt sína aðild til að halda á lofti frumvarpi stjórnlagaráðs. Það var skýrt hjá hæstv. Forsætisráðherra að enginn í nefndinni hefur neitunarvald. Vinnan mun fara fram óháð því hvort einn eða fleiri fulltrúar segi sig frá henni, enda sé rúmur meirihluti fyrir því að halda áfram. Það væri því óráðlegt að segja skilið við þá vinnu, en leið er minnt á að þetta viðhorf hæstv. Forsætisráðherra veikir rök þeirra sem segja að tillaga eins og hér sé mælt fyrir sé slæm því að nauðsynlegt sé að algjör eða sem mestur samhljóður sé jafn mikilvægt mál. Vissulega hafa átt sér stað ágætis skoðanaskipti og samhljómur nokkur atriði í formannanefndinni, en það þó ljóst og ætti hvorki að vera feimnismál eða undrunarefni að viðurkenna að það mikill skoðanamunur á viðhorfum flokkanna til einstakra ákvæða og enn langt í land að aðilar geti lagt fram tillögu sem að nokkuð breið og góð sátt um. Við erum líka, eins og áður sagði, komin ansi langt frá þeirri vinnu og hugsun sem lá að baki því að þetta ferli fór á stað fyrir 10 árum síðan. Þá virðist skilningurinn á því að formannavinna núna feli í sér heildarendurskoðun eitthvað hafa skolast til, enda bókaði formaður Sjálfstæðisflokksins 8. október að hann telji ekki þörf fyrir heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar, heldur sé ráð að vinna áfram með helstu ákvæði, auðlindir, umhverfi, þjóðaratkvæði og framsalsákvæði. Hann bætti að vísu við að hann beri samt virðingu fyrir að menn sjái þetta með mismunandi hætti, en hann telji að hópurinn sé kominn á kaf í umræðu atriði séu fyrir utan það sem hann telji þörf á að ræða. Formaður Miðflokksins tók undir þessa bókun eða innihald bókunarinnar á næsta fundi. Heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar var samt það sem hæstv. Forsætisráðherra lagði til grundvallar við upphaf vinnunnar og kynnti mjög vel fyrir formönnum. Ég mun taka áfram þátt í störfum nefndarinnar, en þar höfum við hins vegar ekki dagskrárvaldið. Frumvarpið sem hér birtist einfaldlega sú leið sem við vildum helst fara. Þá líka bent á að þjóðin búin að greiða atkvæði og samþykkja að tillaga stjórnlagaráðs sem þetta frumvarp byggir á verði lagt til grundvallar heildarendurskoðun. Ég held þess vegna að það sé gott að fá þetta frumvarp inn á þing núna til umræðu í sal og á nefndarfundum, svo ekki sé nú talað að fá inn umsagnir og gesti til nefndarinnar. Fæstir af þeim sem að sitja hér nú gerðu það kjörtímabilið 2009 til 2013 og okkur hollt að fara vel yfir þessa tillögu og greiða loks atkvæði þær að yfirferð lokinni. Í dag, 4 dögum eftir að 7 ár voru liðin frá afmæli þjóðaratkvæðagreiðslunnar 20. október 2019, leggja Samfylkingin og Píratar því þetta frumvarp fram og leggja til að verði haldið áfram vinnu við setningu nýrrar stjórnarskrár þar sem frá var horfið vorið 2013. Og ég minni á að þjóðin stjórnarskrárgjafinn. Þingmenn og leiðtogar þjóðarinnar verða og ættu að minnsta kosti að virða ákvörðun þeirra sem valdið hafa til þess að setja þeim leikreglur. Og það skylda kjörinna fulltrúa að leiða nýja stjórnarskrá í lög og virða þannig vilja þjóðarinnar í kosningum. En við skulum þá vinda okkur aðeins í sögu málsins, mjög stuttu máli og brotakenndu. Árið 2010 lagði ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur það til og fékk samþykkt á Alþingi að kosið yrði í almennum kosningum til sérstaks stjórnlagaþings sem ætlað var að endurskoða stjórnarskrá lýðveldisins. Stjórnlagaþingi var sérstaklega ætlað að taka til umfjöllunar undirstöður íslenskrar stjórnskipunar og helstu grunnhugtök hennar, skipan löggjafarvalds og framkvæmdarvalds og valdmörk þeirra, hlutverk og stöðu forseta lýðveldisins, sjálfstæði dómstóla og eftirlit þeirra með öðrum handhöfum ríkisvalds, ákvæði kosningar og kjördæmaskipan, lýðræðislega þátttöku almennings, framsal ríkisvalds til alþjóðastofnana og meðferð utanríkismálanna. Og einnig umhverfismál, þar á meðal eignarhald og nýtingu náttúruauðlinda. Þrátt fyrir að þessir þættir skyldu koma til sérstakrar skoðunar var jafnframt kveðið á að stjórnlagaþing ætti að geta fjallað fleiri þætti.
Alþingi kaus auk þess sérstaka stjórnlaganefnd árið 2010 sem var ætlað að undirbúa og standa að þjóðfundi stjórnarskrármálefni þar sem kallað yrði eftir meginsjónarmiðum og áherslum almennings stjórnskipan landsins og stjórnarskrá og breytingar á henni. Stjórnlaganefnd skyldi vinna úr upplýsingum sem söfnuðust á þjóðfundinum og afhenda stjórnlagaþingi þegar það kæmi saman. Þjóðfundur stjórnarskrá Íslands var síðan haldinn í Laugardalshöll í Reykjavík laugardaginn 6. nóvember 2010. Það sóttu 950 manns fundinn af öllu landinu, fólk frá aldrinum 18 ára til 91 árs og kynjaskipting var nánast jöfn. Auk þess sáu 200 aðstoðarmenn framkvæmd fundarins. Með þjóðfundinum var ætlunin að fá fram meginsjónarmið og áherslur almennings varðandi stjórnskipan landsins og stjórnarskrá og breytingar á henni. Á fundinum ræddu fulltrúar hugsjónir og gildi sem grundvöll nýrrar stjórnarskrár. Það komu fram tillögur inntak nýrrar stjórnarskrár. Fundurinn útbjó ábendingar, ráð og tilmæli til stjórnlagaþings Alþingis, til fjölmiðla og annarra sem myndu halda áfram að fjalla og ljúka vinnu við þessa nýju stjórnarskrá. 50 manna hópur vann með niðurstöðu fundarins og þær voru kynntar 7. nóvember 2010. Kosningar til stjórnlagaþings fóru fram í kjölfarið þann 27. nóvember 2010 og það buðu 522 einstaklingar sig fram. Þetta var því flóknari kosning en Íslendingum tamt og alls greiddu 83.531 kjósandi atkvæði í kosningum sem var það bil 36% kosningaþátttaka. Stjórnlagaþing endaði með ráðgefandi 25 manna stjórnlagaráði. Stjórnlagaráði var falið að gera tillögur breytingar á stjórnarskrá lýðveldisins Íslands nr. 33/1944 í formi frumvarps til stjórnskipunarlaga. Stjórnlagaráð var formlega sett 7. apríl 2011 en við það tækifæri afhenti stjórnlaganefnd skýrslu sína. Í skýrslunni voru settar fram rökstuddir valkostir breytingar á stjórnarskránni og fjallað ýmis viðfangsefni sem koma þyrftu til skoðunar við þá vinnu. Eftir mikla vinnu, snarpa og frekar stutta samþykkti stjórnlagaráð einróma frumvarp til stjórnskipunarlaga og afhenti forseta Alþingis frumvarp sitt að nýrri stjórnarskrá 29. júlí 2011. Forsætisnefnd Alþingis lagði tillögu stjórnlagaráðs fyrir Alþingi í formi skýrslu 4. október 2011. Á tímabilinu frá 13. október 2011 til 20. febrúar 2012 voru tillögurnar og meðferð málsins ræddar á fundum stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar þingsins. Fjölmargir aðilar sendu stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd umsagnir vegna málsins þar sem ýmist voru gerðar athugasemdir við efni frumvarpsins eða lýst stuðningi við að frumvarpið lagt til grundvallar nýrri stjórnarskrá. Í kjölfar þess komu ýmsir sérfræðingar og ræddu tillögur stjórnlagaráðs og svöruðu spurningum nefndarmanna. Þá voru fyrrverandi fulltrúar stjórnlagaráðs kvödd saman til sérstaks 4 daga fundar og fór fundur fram 8. til 11. mars árið 2012. Var fundinum ætlað að fjalla spurningar og ábendingar nefndarinnar hugsanlegar breytingar á frumvarpi ráðsins. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þingsins fjallaði síðan ýmis álitaefni og spurningar, til dæmis varðandi auðlindaákvæði, sér í lagi hugtakið fullt verð eða málskotsrétt forseta, hvort rétt væri að kosningakerfi væri bundið í stjórnarskrá og hversu hátt hlutfall kosningabarna Íslendinga gætu krafist þjóðaratkvæðagreiðslu og svo framvegis. Þann 20. mars 2012 lagði svo meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar Alþingis fram tillögu til þingsályktunar að haldin yrði ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðsla tillögu stjórnlagaráðs að frumvarpi til stjórnskipunarlaga. Tillaga var endanlega samþykkt á þingfundi 24. maí árið 2012. Og eins og alþjóð veit og áður hefur komið fram var síðan haldin ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðsla þann 20. október árið 2012. Þjóðaratkvæðagreiðsla tillögu stjórnlagaráðs fór síðan fram 20. október 2012, fyrir 7 árum síðan, eftir þetta langa ferli við endurskoðun stjórnarskrár lýðveldisins Íslands.
Meira en 114.000 Íslendingar tóku þátt í þessum kosningum og niðurstaðan var býsna skýr. Það er að segja, meirihlutinn vildi að þetta plagg yrði lagt til grundvallar við gerð nýrrar stjórnarskrár. Í upphafi sumars 2012 skipaði Alþingi sérfræðinefnd til að fara lagatæknilega yfir tillögu stjórnlagaráðs og hún skilaði af sér frumvarpi þann 12. nóvember 2012. Nefndin tók mið af niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar og sérfræðinefndin ritaði einnig heildstæða greinargerð með frumvarpinu á grundvelli skýringar stjórnlagaráðs. Á vorþingi 2013 áttu sér svo stað margar, langar, miklar og harðar umræður frumvarpið sem einkenndist ekki síst af málþófi Sjálfstæðis- og Framsóknarflokks sem létu einskis ófreistað til að stöðva málið eins og áður er talið. Og það tókst þeim. Hér erum við þess vegna núna án þess að hafa staðið undir væntingum og loforði við þjóðina. Herra forseti, það er nauðsynlegt að halda því til haga að stjórnarskrá er grundvallarplagg en kannski má segja að við séum að einhverju leyti enn að notast við hálfgert bráðabirgðaplagg. Og við súpum stundum seyðið af því með ýmsu móti eins og þekkt er í óljósum heimildum, reglum og skorti á stjórnfestu. Og það er algjörlega óþarft að hræðast þetta frumvarp og ég geri ekki neitt fyrir áróðurinn að hér sé verið að kollvarpa einhverjum. Frumvarpið byggir á tillögu stjórnlagaráðs og er í rauninni aðeins endurskoðuð og uppfærð útgáfa af þeirri gömlu. 80% af gömlu stjórnarskránni er með einum eða öðrum hætti að finna í þeirri nýrru, auk þess sem hún inniheldur viðbætur til að færa íslensk lög inn í nútímann, sem betur fer miðar mannkyninu talsvert áfram og því er nauðsynlegt að festa í sáttmálann ákvæði sem endurspegla viðhorf og veruleika dagsins í dag. Það er meira að segja viðbúið að eitthvað hafi komið fram á allra síðustu árum sem krefjast þess að það komi viðbót við þetta frumvarp og þá er það einfaldlega Alþingis að leiða það í ljós í meðförum þingsins og í samráði við almenning. Herra forseti, að lokinni þessari umræðu legg ég því til að málinu verði vísað til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar til frekari umræðu og loks til afgreiðslu hér í þingsal. En mér langar þó fyrst að lesa aðfaraorð nýju stjórnarskrárinnar með leyfi forseta. Við sem byggjum Ísland viljum skapa réttlátt samfélag þar sem allir sitja við sama borð. Ólíkur uppruni okkar auðgar heildina og saman berum við ábyrgð á arfi kynslóðanna, landi og sögu, náttúru, tungu og menningu. Ísland er frjálst og fullvalda ríki með frelsi, jafnrétti, lýðræði og mannréttindi á hornsteinum. Stjórnvöld skulu vinna að velferð íbúa landsins, efla menningu þeirra og virða margbreytileika mannlífs, lands og lífríkis. Við viljum efla friðsæld, öryggi, heill og hamingju á meðal okkar og komandi kynslóðar. Við einsetjum okkur að vinna með öðrum þjóðum að friði og virðingu fyrir jörðinni og öllu mannkyni. Í þessu ljósi setjum við okkur nýja stjórnarskrá, æðstu lög landsins sem öllum ber að virða. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, fyrst vildi ég inna hv. þingmann kannski aðeins nánar eftir því hvernig hann sér fyrir sér framlagningu þessa frumvarps í samhengi við þá vinnu sem á sér stað af hálfu formanna stjórnmálaflokkanna. Ég heyrði að hv. þingmaður kom inn á það hér áðan og auðvitað vitum við að flokkar nálgast þá vinnu með mismunandi hætti en ef hægt er að skilja hv. þingmann með þeim hætti að hann leggi ofuráherslu á það að málið fari í þann farveg sem þetta frumvarp og framlagning þess felur í sér, þá myndi maður segja að hin vinnan ætti þá að vera óþörf, eða hvað? Getur hv. þingmaður aðeins skýrt þetta nánar fyrir mér?
Hitt annað að ég geri auðvitað athugasemdir við ýmislegt í yfirferð hans sögulegan bakgrunn málsins. Mér finnst nauðsynlegt að koma því auðvitað á framfæri að sá ferill sem hann að vísa í og endaði í því plaggi sem hér hefur verið endurprentaður og dreift í þinginu var náttúrulega gríðarlega umdeildur, ekki bara hér innan þings heldur einnig úti í samfélaginu, og mjög mikil gagnrýni sem kom fram á þær tillögur sem þarna að finna, ágreiningu bæði málsmeðferð og niðurstöðuna. Mér finnst líka að það þurfi að hafa í huga að það hefur allmikið gerst á síðustu árum frá því að þessar tillögur voru síðast til meðferðar hér á Alþingi, og það að koma með plaggið óbreytt hér frá vetrinum 2012-2013 tekur kannski ekki beinlínis mið af því að hér hefur ýmislegt gerst. Hér hefur t.d. þrisvar sinnum verið kosið til Alþingis, 3 mismunandi meirihlutar komið að málum og þess háttar. Þannig að það að ætla að skrúfa tímann einhvern veginn til baka er svolítið óraunsæi að mínu mati. Og þá svarar ansvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, hér er ekki verið að gera neina tilraun til að skrúfa tíma til baka. Það væri hins vegar æskilegt ef það væri hægt að ná Sjálfstæðisflokknum inn í samtímann. Ég nefndi það í ræðunni áðan að nefndin sem nú er á störfum er á forræði forsætisráðherra. Henni er stillt þannig upp að það hefur enginn einn flokkur neitunarvald, og það verður það mjög óráðlegt að mér sem fulltrúa að taka ekki þátt í þeirri vinnu. Sú vinna er hins vegar langt frá því að vera í takti við það sem lagt var upp með og þjóðin hefur ákveðið með margvíslegum hætti. Þá bendi ég líka á minnisblaði sem forsætisráðherra lagði fram í upphafi vinnunnar var talað endurskoðun, heildstæða endurskoðun á stjórnarskrá á 2 kjörtímabilum. Engu að síður ákvað formaður Sjálfstæðisflokksins að bóka og segja að hann teldi ekki þörf á því. Þannig að það má spyrja sig á því hvaða heilindi eru þar. Og hvort að hlutir séu umdeildir. Vissulega eru þessir hlutir umdeildir eins og aðrir, og þeir eru umdeildir inn í formannavinnunni. En hlutir fá ekkert sérstaklega stimpilinn umdeildir bara ef að Sjálfstæðisflokkurinn leggst gegn þeim. Ég býst við því að það sé bara frekar ríkur meirihluti þjóðarinnar sem að telur að það þurfi að ganga ansi langt í breytingar á auðlindaákvæði, umhverfisákvæði, þjóðaratkvæðagreiðslu, framsalsákvæði umfram það sem heyrist meðal annars á þessum fundum að Sjálfstæðisflokkurinn sé til í. Hvort að vinna formannanna sé þó óþörf, fyrst að þetta plagg er komið fram, já, ef að hinir formennirnir segja já, við skulum vinna með þetta frumvarp, laga það til og bæta það, já, þá held ég að það sé betra að við séum að vinna með heildstæða stjórnarskrá heldur en að gera þetta með brotakenndum hætti eins og nú er. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég vek nú athygli á því að við erum með heildstæða stjórnarskrá og við getum nálgast breytingar á henni þannig að við bætum því við sem við teljum sérstaka þörf á eða breytum því sem við teljum að það sé sérstök þörf á. Það er alveg óþarfi að gera eins og stjórnlagaráð gerði að taka hverja einustu grein núgildandi stjórnarskrár, 79 greinar, og breyta þeim í sumum atriðum mikið, í sumum atriðum lítið og bæta svo við 35 nýjum greinum. Það er dálítið mikil breyting fólgin í því. Og það er alveg rétt að það hefur verið mjög umdeilt hvort að það ætti að fara út í það, og það er ekki bara þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem hafa lagst gegn því. Ég vek athygli á því að ekki á kjörtímabilinu 2009 til 2013 og ekki á tímabilinu 2013 til 16 eða 16 til 17 eða núgildandi kjörtímabili hefur Sjálfstæðisflokkurinn meirihlutastöðu hér í þinginu. Þannig að það er alveg ljóst að á þinglegum vettvangi þá dugar andstaða Sjálfstæðisflokksins ekki til. Kannski allt til að geta þess hér í, að því að hv. þingmaður minntist á meint málþóf í veturinn 2012 til 2013.
sem Jóhanna Sigurðardóttir, fyrrverandi forsætisráðherra, vitnaði í á sínum tíma í grein líklega á laugardaginn og ágætur stjórnlagaráðsmaður Illugi Jökulsson kallaði nær vitfirringslegt málþóf. Nær vitfirringslegt málþóf. Og menn hafa haft ýmis orð um það. Hvað ætli það málþóf hafi staðið í marga klukkutíma? Í 1. og 2. umræðu í 40 klukkutíma. Næði ekki inn á topp 15 listan af málþófsmálum síðustu ára hér í þinginu, sko. Á nú vitfirringin öll í því máli, sko. Þannig að við höfum það bara á hreinu að það var ekkert slíkt að ræða, þó að andstaðan væri mikil hjá þingmönnum Sjálfstæðisflokksins og þingmönnum Framsóknarflokksins og meðal eiginlega allra fræðimanna sem þetta fjölluðu og skiluðu álitsgerðum þetta. Það var gagnrýni úr ótalmörgum áttum og ég held að það hafi ekki síst verið þess vegna sem þáverandi ríkisstjórnarflokkar, Vinstri grænir og Samfylking, gugnuðu á því að reyna að keyra þetta mál í gegn 2012 til 2013. Þá svarar síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, það er auðvitað alveg rétt að Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki verið í meirihluta og ég segi nú bara Guði sé lof, en allt of lengi hefur þessi hins vegar flokkur verið í þeirri stöðu og hagað sér með þeim hætti að hann hefur haft völd langt út yfir það sem að almenningur treystir honum fyrir. Og ég held að það sé ákveðið vatnaskil núna þegar að báðir vængir fálkans eru svona það bil að sljókast og hann er að lækka flugið og við erum að horfa á hann sigla niður fyrir 20%. Ég held að við munum sjá það að það eru breytingar. Það er bara alrangt að það sé verið að kollvarpa einhverju stjórnarskrá. Það er verið að gera orðalagsbreytingar. Það þýðir ekki nauðsynlega merkingarbreytingar. Það er verið að endurraða. Það er verið að setja hluti í samhengi og að tala um heildstæða stjórnarskrá með þá stjórnarskrá sem við erum núna. Já, ég meina það er svona svipað að tala þá um sjálfstætt fólk og það vantar svona 7., 11., 13. og 25. kaflinn í bókina og reynir menn nú að lesa hana sér til skemmtunar eftir það. Þannig að ég held að þetta sé bara mjög nauðsynleg vinna sem við erum að fara í. Mér væri það að meina lausu að vinna þetta inn á formannafundum ef það væri verið að fara eftir minnisblaði forsætisráðherra og allir einsettu sér að vinna að heildarendurskoðuninni og það væri verið að vinna í anda tillögu stjórnlagaráðs sem að greitt var atkvæði í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er ekki verið að gera það og því er þetta bara einfaldlega annar leikur sem við erum að tefla fram. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, mig langar til þess að þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni og fyrsta flutningsmanni frumvarpsins bara fyrir sína ræðu og fyrir að fara yfir söguna svona vel. En ég ætla samt sem áður að fara aftur aðeins yfir söguna og til mér skipta máli bara upp á að setja þetta mikilvæga mál sem er nýja stjórnarskráin í samhengi. En ég ætla kannski ekki að fara alveg jafn ítarlega í það. En í kjölfar ákalls almennings samfélagsbreytingar eftir hrun og þjóðfundarins 2009 sem fjallaði einmitt þróun samfélagsins, þetta framtíðar Ísland sem var ákall eftir, að þá setti Alþingi lög árið 2010 stjórnlagaþing, þar sem ákveðið var að kjósa ætti sérstjórnlagaþing sem ætlað var að endurskoða stjórnarskrána. Og með sömu lögum var sett á fót stjórnlaganefnd sem hélt annan þjóðfund árið 2010 sem fjallaði sérstaklega nýju stjórnarskrána og endurskoðun hennar. En í raun þá var þetta vist svona áframhald samtalsins sem hófst 2009, enda ljóst að ný stjórnarskrá er lykillinn að þeirri sameiginlegri framtíðarsýn sem varð til með þessu mikilvæga samtali. Úr stjórnlagaþingi varð til stjórnlagaráð sem vann frumvarp að nýrri stjórnarskrá og hvatti til þess að þjóðin yrði spurð álits með þjóðaratkvæðagreiðslu. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd tók svo við málinu og fór þar fram mikil vinna.
Það er mikil vinna lagt í þetta mál, þar sem var brugðist við málefnalegri gagnrýni sem hafði komið fram. Og samkvæmt þingsályktun Alþingis fór fram eftir þessa vinnu sem stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd kallaði eftir, fór fram ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðsla nýju stjórnarskrána og var þetta 20. október 2012, þar sem 2/3 þeirra sem mættu á kjörstað sögðu að það ætti að taka gildi ný stjórnarskrá á grundvelli frumvarps stjórnlagaráðs. Eftir þjóðaratkvæðagreiðsluna voru svo ráðnir sérfræðingar til að fara yfir frumvarpið sumarið 2012 og sú nefnd gerði einhverjar breytingar og skrifaði heildstæða greinargerð á grundvelli skýringa stjórnlagaráðs. Málið var svo lagt fram á Alþingi í nóvember 2012 og var til umræðu þangað til í mars 2013. Og meðan að málið var til meðferðar Alþingis þá kallaði formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar eftir áliti Feneyjanefndar, nefndar Evrópuráðsins lýðræði með lögum. Og nefndin gaf álit sitt á frumvarpinu og var því gerð skil á framhaldsnefndaráliti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, en því fylgdu breytingartillögur sem uppfærðu frumvarpið í samræmi við athugasemdirnar sem komu þar frá. Og það þarf að hafa það í huga að þetta var síðasta löggjafarþingi fyrir kosningar 2013. Þannig að málið var tekið af dagskrá þegar að meirihluti stóð frammi fyrir málþófi Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins sem leit út eins og gæti tekið upp allan þann þingtíma sem var eftir af þinginu. Í raun og veru þá deyr málið þarna og heldur ekkert tekið upp almennilega, enda það þessir flokkar sem taka við ríkisstjórnina eftir þær kosningar sem eiga sér stað þarna 2013 og þá málið bara stungið í skúffu. En málið sem við leggjum fram núna, Samfylkingin og Píratar, felur í sér að frumvarpið lagt fram í þeirri mynd sem það var eftir vinnu stjórnlagaráðs, stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og Feneyjanefndar. Við tökum upp málið eins og það var skilið eftir aðra umræðu árið 2013 og leggjum það fram í þeirri von að málið verði nú, árið 2019, haldið áfram með það að markmiði að ljúka þessu ferli, svo íslenska þjóðin fái loksins samfélagssáttmálann sem hún krafðist eða kallaði eftir hrun, eftir 2 þjóðfundi og atkvæðagreiðslu, þjóðaratkvæðagreiðslu. Nýja stjórnarskráin endurskoðar alla mannréttindavernd á Íslandi, eflir og styrkir. Hún stendur mun betur vörð réttindi borgaranna en gildandi stjórnarskrá. Hún kveður á réttinn til lífs, rétt til að lifa með mannlegri reisn, bann við ómannúðlegri meðferð og vernd gegn ofbeldi, persónufrelsi, friðhelgi einkalífs, tjáningafrelsið og réttlát málsmeðferð, allt borgararéttindi sem eru betur tryggð í nýju stjórnarskránni. En það ekki það eina. Nýja stjórnarskráin færir nefnilega valdið til þjóðarinnar. Hún gefur þjóðinni valdið til að grípa inn í þegar stjórnmálamenn misbeita valdi sínu, þegar þingmenn og ráðherrar ætla að hlaupa af stað í einhverja vegferð í óþökk þjóðarinnar. Getur þjóðin stoppað þá af? 10% kjósenda geta kallað lög í þjóðaratkvæðagreiðslu með undirskriftalista. 2% kjósenda geta lagt fram sitt eigið þingmál og 10% geta lagt fram frumvarp sem verður að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu ásamt gagntillögu Alþingis. Nýja stjórnarskráin tryggir líka betur gegnsæi í störfum stjórnvalda. Þetta gríðarlega lýðræðisumbót sem ég skil ekki að nokkur maður getur sett sig gegn. Nýja stjórnarskráin setur umhverfisvernd í fyrsta sæti. 3. kafli fjallar samfélag og náttúru. Við fáum sér ákvæði náttúru Íslands og nýtingu náttúrugæða. Það kveðið á virðingu og vernd náttúrunnar. Hún kveður á sameiginlega og ævarandi eign þjóðarinnar á náttúruauðlindum sem ekki í einkaeigu. Nýja stjórnarskráin afmarkar betur vald stjórnmálamanna, þingmanna og ráðherra. Hún uppfærð miðað við núverandi raunveruleika. Hún ekki aðlöguð frá stjórnarskrá sem byggir á því að yfir Íslandi sé konungur. Nýja stjórnarskráin var skrifuð með aðkomu þjóðarinnar, bæði karla og kvenna. Gamla stjórnarskráin var skrifuð af dönskum körlum fyrir rúmri öld og hefur verið plástruð af og til. Nýja stjórnarskráin tekur mið af aðstæðum nútímans. Forseti, búsáhaldabyltingin var ákall raunverulegar samfélagsbreytingar. Ríkisstjórnin féll, seðlabankastjóri vék og menningin breyttist að vissu leyti.
En krafan nýja stjórnarskrá stendur eftir. Þjóðin stjórnarskrárgjafinn og krafan skýr. Við sem leggjum þetta frumvarp fram erum að kjósa að virða vilja hennar og leggja til að Alþingi klári málið. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég fer nú alltaf í talsverða varnarstöðu þegar menn notaði málflutningi sínum þjóðin kallaði eftir, þjóðin vill. Það bara nýleg könnun sem sýndi það að þjóðin hefur bara engan áhuga á þessari nýju stjórnarskrá. Bara engan áhuga. Fyrst svo gamla skárri ef eitthvað er. Það enginn að kalla eftir þessu. En ég ætla nú ekki að fara að halda ræðu hér. Ég ætla bara að spyrja einnar spurningar. Af því haldið fram hér að þetta frumvarp byggist á því að inn í þessu eru breytingar frá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, meirihluta hennar væntanlega, og ábendingar fjárlaganefndar. Og ég ætla að spyrja hv. þingmann, eru allar aðvaranir og ábendingar fjárlaganefndarinnar inn í þessu eins og voru? Ég fullyri að svo ekki. En ég geti sjálfsagt ekkert ætlast til þess að hv. þingmaður viti það. En að mínu viti, þegar verið að breyta stjórnarskrá, þá sé það ekki gert með þeim hætti sem var gert við þær aðstæður í samfélaginu þar sem þjóðin var í áfalli og þar sem stjórnmálamönnum datt í hug og eyddu orkun á þeim tíma í þeim hremmingum að eyða orkun í það að gjörbreyta stjórnskipan Íslands, koma með nýja stjórnarskrá sem í grunninn samin á einu sumri og þótt að hafi reynt að tjasla upp á hana og taka tillit til nokkra athugasemda, þá var það ekki gert nema að hluta. Og ég segi bara einu sinni enn, ég varð aldrei var við það að þjóðin hafi kallað eftir þessu. Þjóðin auðvitað hefur áhuga á ýmsum breytingum og í því hefur verið að vinna og ekkert eðlilegt og það ekkert óeðlilegt það að færa hana meira til nútímans heldur en og ég ekki á móti neinum breytingum. Það má breyta fullt atriðum í þessari stjórnarskrá. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, það ekkert nýtt að þingmenn Sjálfstæðisflokksins séu andstæðingar nýrrar stjórnarskrár og þessa frumvarps sem við erum að leggja hér fram. Varðandi hvort það hafi verið tekið tillit til allra athugasemda þá væntanlega ekki, enda sagði ég það ekki í minni ræðu. Ég sagði að það var tekið tillit til málefnalegra gagnrýni sem kom fram og væntanlega einhverra tillagna. En ef að hv. þingmaður Brynjar Níelsson með tillögur að breytingum, hann situr í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, þá það væntanlega vettvangurinn til þess að koma þeim til skila, sínum áhyggjum og í þeirri áframhaldandi vinnu sem væntanlega mun fara fram í þeirri nefnd og ég vænti þess að þetta frumvarp fari til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. En það gríðarlega mikil vinna búin að fara í þetta plagg og hv. þingmaður hlýtur að vera sammála því að ég vona það. Ég kannski spyr, þótt að það sé ekki hefðin að spyrja þegar maður sjálfur að sitja fyrir svörum. En hvort að hv. þingmaður sé ekki sammála því að ferlið sem hefur farið í það að skrifa þessi nýju stjórnarskrá með aðkomu þjóðarinnar og allri þeirri vinnu sem búið að fara fram hjá stjórnlagaráði og í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og hjá þessari nefnd sérfræðinga og allir þeir sem eru búin að koma að gerð þessa plaggs sem til umræðu núna, hvort að það sé ekki lýðræðislegra ferli heldur en það ferli sem fór í gang þegar við tókum við stjórnarskrá frá Dönum. Og andsvar öðru sinni veitir hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Það má kannski segja að stjórnarskráin sem tók gildi hafi ekki verið gerð með neinum sérstökum lýðræðislegum hætti. Við vorum nú ekki einu sinni sjálfstæð. Við tökum þetta upp, enda allar þessar stjórnarskrár í grunninn þær sömu, sama stjórnskipun,
ég get alveg sagt að ég auðvitað ekkert á móti breytingum, en það skiptir mig miklu máli hvernig þær breytingar eru framkvæmdar. Við þessar aðstæður sem menn fóru á sínum tíma, með aðkomu auðvitað bara þeirra sem höfðu áhuga á að breyta miklu og búa til nýja stjórnarskrá, þetta ekki einhvern veginn það að þetta endurspegla endilega þjóðina, þó að þetta fyrirkomulag hafi verið. Það rétt, það var lagð heilmikil vinna í þetta, mjög mikil vinna, sérstaklega eftir að tillögurnar komu frá stjórnlagaráðinu. Það var lagð mikil vinna, það farið yfir þetta sérfræðingum, það enn verið að gera það. Ég legg hins vegar miklu meira áherslu á það að þetta verði ekki gert með þeim hætti að kemur bara einhver hópur sem kosinn eða skipaður síðan stjórnlagaráð var gert, hópur sem kemur bara með þetta svona, segir jú, þið megið kannski koma með einhverjar ábendingar og laga þetta, en í grunninn þetta svona. Fólk var ekkert að kjósa það. Það sem fólkið í landinu hefur áhuga á einkum tvennt. Það atkvæði þjóðaratkvæðagreiðslu og það atkvæði auðlindaákvæði. En mínu viti hefur þjóðin ekki kallað eftir neinu öðru svo áberandi sé. Þess vegna held ég sé mikilvægt að þetta sé unnið áfram. Allar breytingar, ég tala ekki um stóra breytingar og gjörbreytingar, að það séu gerðar í sæmilegri sátt, þverpólitískri sátt, því annars verður þetta aldrei neitt sem við getum kallað samfélagssáttmáli. Þá bara meirihlutinn að berja minnihluta niður. Ég tel það ekki skynsamlega leið eins og reynt var að gera á þessum árum eftir hrun. Og svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég ætla bara að þakka hv. þingmanni fyrir að koma hérna upp og tjá sínar skoðanir á skoðunum íslensku þjóðarinnar og sínar túlkanir á vilja þjóðarinnar og sínar tilfinningar varðandi nýja stjórnarskrá og allt það. Það bara fínt. Ég bara í grunninn mjög ósammála hv. þingmanni, enda held ég að við sem í grunninn hugmyndafræðilega séð bara algjörlega á öndverið meiði hvað það varðar. Það rétt. En ég þó allavega ánægð að hv. þingmaður er sammála því að þetta var ekki lýðræðislegt ferli sem fór í gang á þeim tíma sem við tókum við stjórnarskránni frá Dönum. Þannig að mér þykir það stórfurðulegt að tala að það þurfi að vera einhver þverpólitísk sátt. Ég hefði talið að það skipti mestu máli að þjóðin kæmi að gerð nýrrar stjórnarskrá, að þjóðin sem stjórnarskrárgjafinn kæmi að þessari vinnu. Það það sem skiptir í grunninn mestu máli. En hv. þingmaður hlýtur að geta fagnað því að nú kemur stjórnarskráin inn í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og hann getur þá látið sínar skoðanir á framfæri þar í þeirri vinnu sem þar mun fara fram. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að setja hér á langar tölur. Hv. þingmaður Logi Einarsson rakti mjög vel aðdraganda þessa máls og sögu þess og ég ætla ekki að endurtaka það sem að hann sagði. Ég ætla bara að minna á að þessi vinna fór í gang eftir að hér hafði orðið hrun. Það var ekki bara efnahagslegt hrun og ekki bara bankahrun, ekki bara fjármálalegt hrun, heldur var hér líka að ræða menningarlegt hrun og siðferðilegt. Sjálfsmyndarhrun hafði átt sér stað og fólki þótti sem að undirstöður samfélagsins hefðu brostið og að mjög brýnt væri að finna samfélaginu að nýju undirstöður og þess vegna var farið af stað í þessa margháttuðu og miklu vinnu sem að hófst eins og við munum með þjóðfundum. Þetta mál var lagt fram í fyrra líka af þingflokki Pírata og þá varð hér nokkur og ágæt umræða um málið og ég minnist þess meðal annars að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir, hún gerði meðal annars að umtalsefni, já og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson líka,
ef ég man rétt, gerði að umtalsefni 30. grein núgildandi stjórnarskrár sem hljóðar svo með leyfi forseta: Forsetinn veitir annaðhvort sjálfur eða með því að fela það öðrum stjórnvöldum undanþágur frá lögum samkvæmt reglum sem farið hefur verið eftir hingað til. Ég endurtek, samkvæmt reglum sem farið hefur verið eftir hingað til. Hvaða reglum? Hefur verið farið eftir einhverjum reglum hingað til undanþágur sem aldrei hafa verið veittar? Og hvernig á að veita undanþágur eftir reglum sem farið hefur verið eftir hingað til ef þær hafa aldrei verið notaðar? Og þarna ekki nóg með að forsetinn getur veitt hvar og hvenær sem undanþágur frá lögum, heldur getur hann falið það öðrum stjórnvöldum að veita slíkar undanþágur. Þessi grein hefur aldrei verið virkjuð og kannski hún dauður bókstafur, eins og við héldum líka 26. greinina sem virkjuð var raunar af fyrrverandi forseta Íslands. En svona grein hins vegar stórhættuleg. Ef í embætti forseta Íslands myndi nú veljast valdasjúkur einstaklingur með einræðistilburði sem sæi þarna leið til þess að komast hjá því að fylgja lögum, eða þá frámunalega veikur forseti en mjög valdagráður ríkisstjórn sem að léti þann forseta þá fela sér að veita slíkar heimildir til að veita undanþágu frá lögum samkvæmt reglum sem farið hefur verið eftir hingað til. Og þessi grein náttúrulega dæmi það hversu vönduð ríkjandi stjórnarskrá Hér lagagrein sem bæði óljós og torskilin og mjög teygjanleg og túlkanleg. Og hún varðar hreinlega grundvallarvald þeirra sem eiga að fara með völdi hér á landi. Og hún getur í höndum einhverja snúist þannig að það sé jafnvel hætta á einhvers konar gerræði. Og þessi grein held ég, og þess vegna geri ég hana nú að umtalsefni, hún ágætt dæmi þann vanda sem við stöndum frammi fyrir, sem ekki síst sá að það eru ýmis ákvæði gildandi stjórnarskrár sem eru óljós og torræð og túlkanleg og hafa þá kannski leitt til þess stundum að lögmenn hafa getað túlkað lög af hugvitssemi og fimi sem hefur þá líka leitt til þess að það hefur verið erfitt að ná lögum yfir menn. Stjórnarskráin nýja, hún var unnin í löngu og góðu ferli og ég þarf ekki að minna þingheim á hvernig það fór fram. Þar var vandað til verka og unnið af heilindum og sáttfýsi á öllum stigum málsins, fram undir það síðasta. En maður hafði einhvern veginn enga síður á tilfinningunni, eins og hefur raunar kannski komið fram í umræðu hér, að lögmönnum, lögspekingum, stjórnmálafræðingum og sumum alþingismönnum fyndist eins og hér væri kannski verið að hlutast til þeirra mál. Það væri jafnvel verið að skipta sér af einhverju sem þeim einum kæmi við. Stjórnarskráin væri mál lögspekinga sem fást við að túlka hana og vinna með hana. En það ekki svo, því miður. Stjórnarskrá verður að sjálfsögðu ekki búin til nema í miklu og nánu samráði við allt það fólk sem kann best til, og það var líka gert. En hitt algjört grundvallaratriði. Stjórnarskráin ekki einkamál lögmanna og stjórnmálamanna, hún varðar okkur öll. Og stjórnarskráin snýst ekki bara grundvöll samfélagsskipunarinnar, heldur daglegt líf okkar allra og framtíð barnanna okkar. Þetta snýst sjálfbærni, mannréttindi, lýðræði, valdið í samfélaginu. Þetta
grunnlögin okkar allra. Og stjórnarskráin aldrei alveg útrætt mál og allra síst með greinum eins og 30. greininni sem ég nefndi hér áðan. Og stjórnarskráin ekki háð náttúrulögmálum, hún ekki partur af náttúrulögmálum. Stjórnarskráin ekki eins og veðrið eða fjöllin eða hafið, hún mannanna verk. Stjórnarskráin ekki ytri aðstæður sem við höfum ekkert að segja, heldur eru stjórnarskráin innri aðstæður samfélagsins sem við sjálf mótum saman, og það gerum við með því að gera sáttmála hvert við annað ákveðnar grundvallarreglur í samskiptum okkar, grundvallar leikreglur í samfélaginu, grundvallar lög, enda heitir stjórnarskráin í nágrannalöndum okkar grunnlög, grundvallarlög, og hún grundvöllurinn undir öllum, lifandi plagg. Hver nauðsyn á að breyta stjórnarskrá eða fá nýja stjórnarskrá? Margir spyrja sig að því, af hverju þurfum við að vera eitthvað að breyta þessu? Þetta ekki bara ágætt eins og þetta myndi ekki bara óvissa fylgja þessu? Spyrja margir, en þá held ég að því sé til að svara að það óvissa sem fylgir núverandi stjórnarskrá. Manni finnst stundum þegar maður horfir á íslenskt samfélagi gegnum áratugina eins og íslenskt samfélag hafi verið spunnið af fingrum fram, stundum af löggjafar- og framkvæmdarvaldi. Það hefur verið impróviserað nánast dag frá degi af helstu valdamönnum sem hafa þá gripið til ýmiss konar lagaúrræða. Og þessari nýju stjórnarskrá finnst mér hins vegar fylgja, hún viðleitni til að koma hér á meiri formfestu, meiri lögfestu í íslensku samfélagi sem að ég tel vera fagnaðarefni. Það hefur komið fram fráfaldlega hjá fræðimönnum að við lýðveldisstofnunina var litið svo á almennt meðal íslenskra ráðamanna að stjórnarskráin væri bráðabirgðaplagg og yrði að endurskoða hana fyrr en síðar. Þeir skrifa þetta hver af öðrum og það kom fram hér í umræðum á Alþingi. Einn þeirra fræðimanna sem hafa ritað þetta og rakið þessa sögu vel núverandi forseti Íslands, Guðni T.H. Jóhannesson, sem starfaði á árum áður sem sagnfræðingur og skrifaði ágæta grein árið 2011 sem heitir Í gömlu dönsku tjaldi, og oft nú vitnað til þessarar greinar hans, og ég vil leyfa mér með leyfi forseta að lesa, eins og ég gerði raunar í umræðum málið í fyrra og ætla þá að endurtaka það, að lesa hér niðurlagsorð þeirrar ágætu greinar Guðna, sem skrifar: Í skrifum lýðveldisstjórnarskrána stundum gert of lítið úr þeirri grundvallarstaðreynd að henni var aldrei ætlað að standa lengi í óbreyttri mynd. Málamiðlanir til bráðabirgða verða þannig að fyrirmyndarlausnum til framtíðar. Vera má að pólitískt viðhorf ráði einhverju þetta. Sagan af aðdraganda lýðveldisstjórnarskrárinnar sýnir hins vegar, svo ekki verður villst, að til urðu málamiðlanir sem áttu að vera tímabundnar. Þetta gildir ekki síst ákvæði skiptingu valds milli ráðamanna sem segja eitt en þýða annað í raun. Stjórnarskrár eiga að vera skýrar, en þannig bráðabirgðasmíðin frá 1944 ekki, enda hefur hún engum orðið fyrirmynd og engin áhrif haft annars staðar í heiminum.
Í aðdraganda lýðveldisstofnunarinnar vildu ráðamenn á Alþingi réttilega stefna að einingu þjóðarinnar. Þeir vissu að samstaðan næðist ekki ef stjórnmálaflokkarnir tækjust á nýja stjórnarskrá. Því var ákveðið að lögfesta lítt breytta stjórnarskrá til bráðabirgða en endurskoða hana svo við fyrsta tækifæri. Lýðveldið sem Íslendingar stofnuðu skyldi vara aldur og ævi en stjórnarskráin ekki, enda mátti ennþá sjá að hún hafði að miklum hluta verið samin í danska kansellíinu eins og Jón forseti komst að orði á sínum tíma. Því má segja með stjórnarskrána í huga að 17. júní 1944 hafi Íslendingar tjaldað til einnar nætur á Þingvöllum í gömlu dönsku tjaldi. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég ætlaði að staldra við kannski 2 atriði í máli hv. þingmanns Guðmundar Andra Thorssonar. Í fyrsta lagi það auðvitað þetta að stjórnarskrá auðvitað, eins og hann réttilega bendir á, mannanna verk. Tillögur til breytinga á stjórnarskrá eru líka mannanna verk og ekki hafnar yfir gagnrýni geta sætt breytingum og þess háttar. Það á líka við tillögur þess ágæta hóps sem kenndur hefur verið við stjórnlagaráð og þess vegna held ég að við hljótum öll að áskilja okkur rétt til þess að hafa hvaða skoðanir sem á þeim tillögum sem þar komu fram. Hann vísar til þess, eins og oft hefur verið gert í umræðum, að lýðveldisstjórnarskráin hafi verið hugsuð til bráðabirgða. Það vissulega rétt að í umræðum á þingi og í samfélaginu það leyti var gert ráð fyrir endurskoðun stjórnarskrárinnar. Ýmsar atlögur verið gerðar að því og reyndar það nú svo að stjórnarskránni hefur verið breytt sennilega í einum 7 áföngum frá því að lýðveldisstjórnarskráin var tekin upp og meiri hluti núverandi eða núgildandi ákvæða stjórnarskrána eru breytt frá 1944. Bara þannig að það sé haft í huga. Við erum ekkert með sama plaggið og við vorum með 1944. Hvað þá 1874, eins og stundum látið í veðri vaka, jafnvel þó að grunnurinn sé sá sami, þá hafa orðið verulega breytingar. Og ég segi fyrir mitt leyti og kannski fyrir hönd míns flokks að við höfum ávallt ljáð máls á því að það væri ástæða til þess að taka einstök ákvæði stjórnarskrárinnar fyrir og breyta þeim, einstaka kafla. Ekki hafna því að bæta við nýjum köflum eða fella út ákvæði eins og hv. þingmaður nefndi hérna forsetann. Ekki hafna því. Við höfum bara ekki talið ástæðu til þess að fara í þá allsherjar umritun og endurskoðun sem þetta ágæta stjórnlagaráð gerði ráð fyrir. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvar sitt. Auðvitað, já, það var fólk sem var í stjórnlagaráði og þar með eru tillögur þess ráðs mannanna verk, það er rétt. En stjórnlagaráð fór hins vegar eftir ákveðnu ferli í sinni vinnu. Það var kosið til stjórnlagaráðs eftir alveg ákveðnum reglum og síðan eftir dóm Hæstaréttar þá veitti Alþingi fulltrúum í stjórnlagaráði mjög eindregið og skýrt umboð til sinna starfa sem að þetta fólk vann síðan eftir og vann að miklum heilindum. Og ég verð að segja það að mér hefur þótt stundum að vinna stjórnlagaráðs mætti vera okkur hér á hv. Alþingi til fyrirmyndar það hvernig hægt að vinna saman og hvernig hægt að leiða saman ólík sjónarmið. Og þeim tókst það með undraverðum hætti að búa til þetta plagg sem að síðan kemur hér inn í þingið og þingið tekur síðan að vinna við eftir þeim reglum sem að gilda
þau mál sem komu inn á þingið og tókst að lenda því með vandaðri og mikilli vinnu þar sem ekki var síst horft til þess sem að fræðimenn höfðu fram að færa og voru margir gagnrýnir á ýmislegt í tillögum stjórnlagaráðs sem að tekið var svo mið af í vinnu þingsins svo að úr varð þetta vandaða og góða plagg sem að við höfum hér leyft okkur að leggja fram á ný í Samfylkingu og Pírötum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, já, það var auðvitað mikil vinna sem átti sér stað á vettvangi þingsins á þessum tíma en hins vegar var henni ekki lokið. Þáverandi meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar lagði að vísu fram sínar tillögur en það ekki hægt að líta svo á að því hafi með neinum hætti verið lokið því ferli. Og ég reyndar, af því að ég sat nú í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd á sínum tíma þegar að þessi málsmeðferð átti sér stað, þá myndi ég nú mótmæla þeirri fullyrðingu að það hafi verið tekið mikið mark á álitum þeirra fræðimanna sem þetta fjölluðu. Það var komið til móts við ákveðnar tiltölulega þröngar lagatæknilegar athugasemdir hluti sem ekki gengu upp í tillögum stjórnlagaráðs en að mínu áliti var harla lítið hlustað á alvarlegar athugasemdir sem komu fram af hálfu bæði stjórnlagafræðinga, stjórnmálafræðinga, Feneyjanefndarinnar og fleiri aðila sem þetta fjölluðu meðan að á málsmeðferð stóð. Það síðan önnur saga og reyndar rétt að halda því til haga að það voru öll eða ef ekki flest, að minnsta kosti flest skref sem stigin voru í þessu ferli á árunum 2009 til 2013 voru mjög umdeild. Enda var verið að fara í ákveðna tilraunastarfsemi framhjá hefðbundnum farvegi stjórnarskrárbreytinga, framhjá þeim farvegi sem stjórnarskráin sjálf kveður á og það ferli lenti oft út í túni eða út á túni eða út í skurði eins og stundum talað Til dæmis, bara ef við tökum eitt lítið dæmi, það efnt til þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem spurt þjóðaratkvæðagreiðslu, þar sem svarið já eða nei og það spurt. Eiga tillögur stjórnlagaráðs að liggja til grundvallar frumvarpanir í stjórnarskrá? Á þeim tíma þegar að þessara spurningar spurt í þjóðaratkvæðagreiðslu liggja ekki fyrir tillögur, til dæmis sérfræðinganefndar, sem þáverandi meirihluti á Alþingi hafði sett til verka til þess að fara yfir tillögurnar. Þetta var allt í miðju ferli þegar svona spurninga spurt. Spurningin sú, hv. þingmaður, hvort að bara slík einföld atriði í málsmeðferð veiki ekki skuldbindingargildi niðurstöðu atkvæðagreiðslu af þessu tagi. Og svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Ármannssyni fyrir andsvarið. Ég held að það sé alveg ljóst að við séum ekki alveg á einu máli þetta, en samt nú flokkur þingmannsins, Sjálfstæðisflokkurinn, tekur þátt í væntanlega og vonandi af heilum hug í þeirri vinnu sem að hæstv. forsætisráðherra hefur komið af stað við endurskoðun stjórnarskrárinnar. Hv. þingmaður talaði að það hefði verið farið, mig minnir að orðalagi, ég var nú að reyna að hripa orðalagi niður hjá mér, framhjá hefðbundnum farvegi stjórnarskrárbreytingar. Talaði hefðbundinn farveg stjórnarskrárbreytinga og þar held ég dálítið að sé kannski kjarni málsins vegna þess að hver var hefðbundinn farvegur stjórnarskrárbreytinga í íslenska lýðveldinu? Hann var sá að skipa nefndir sem hittust kannski einu sinni í mánuði og drukku kaffi, kannski heima hjá Gunnari Thorlacioni og spjölluðu stjórnarskrána og svona höfðu það notalegt og kannski býsnuðust dálítið yfir því að það var nú ýmislegt sem þyrfti kannski að lagfæra þegar betur stæði á.
og skiluðu aldrei þeirri endurskoðun stjórnarskrárinnar sem ætlast var til að þeir skiluðu, vegna þess að það var ævinlega skilningur þeirra sem tóku þátt í stofnun lýðveldisins Íslands að þessi gamla danska stjórnarskrá væri ekki sú stjórnarskrá sem að íslenskt lýðveldi ætti að grundvallast á til langframa. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Heiðarleiki, virðing, réttlæti, jafnrétti. Þetta eru þau skýru sameiginlegu grunngildi sem yfir 1200 manneskjur sammæltust árið 2009 að hafa skildi að leiðarljósi við vinnu þeirra að nýrri framtíðarsýn fyrir Ísland. Sú vinna fór ekki fram í tómarúmi. Hún var svar við ákalli þjóðarinnar bætt samfélag fyrir alla. Samfélag sem byggði á grunngildum sem markvisst hafði verið grafið undan í aðdraganda hrunsins. Þjóðfundurinn varð til vegna þess trúnaðarbrests sem varð milli þings og þjóðar í kjölfar bankahrunsins. Þá vöknuðu margir upp við vondan draum og sáu að stjórnmálamenn höfðu ekki farið vel með það umboð sem þeim hafði verið veitt til að starfa í þágu þjóðarinnar. Tengsl milli stjórnmálamanna og viðskiptalífsins voru of sterk og of vinaleg. Fjölmiðlar voru veikir og gátu illa sinnt starfi sínu. Eftirlitsstofnanir brugðust hlutverki sínu gagnvart bönkunum og ríkisstjórnin flaut sofandi að feigðarósi. Það má reyndar segja að sumir innan hennar hafi verið vakandi á þeirri vegferð en haldið að sér höndum í andstöðu við þjóðarhag. Úr varð stjórnlagaráð sem færði Alþingi drög að nýrri stjórnarskrá. Drög sem samþykkt voru með góðum meirihluta atkvæða í þjóðaratkvæðagreiðslu fyrir rúmum 7 árum síðan. Þetta er þjóðaratkvæðagreiðsla sem Alþingi Íslendinga hefur neitað að virða, hefur neitað að leiða í lög allar götur síðan. Forseti. Flokkarnir sem mynda ríkisstjórn Íslands í dag hafa haft mislangan tíma til þess að tryggja að farið verði að vilja þjóðarinnar innleiðingu nýrrar stjórnarskrár, en allir hafa þeir haft tækifæri til þess. Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn völdu að stinga stjórnarskránni ofan í skúffu þegar þeir tóku við stjórnartaumunum árið 2013. Vinstrihreyfingin Grænt framboð valdi svo árið 2017 að mynda ríkisstjórn með þessum flokkum sem hafa sýnt það í verki að þeir standa í vegi fyrir kröfu þjóðarinnar nýjan samfélagssáttmála. Eflaust héldu margir að atkvæði til Vinstrihreyfingarinnar Græns framboðs, að atkvæði til hæstvirts forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur myndi leiða til þess að hún myndi beita sér fyrir því að lýðræðislegu vilji þjóðarinnar, stjórnarskrárgjafans okkar, yrði virtur. En því miður er staðan sú árið 2019 að meirihluta þessa þings finnst ásættanlegt að geyma nýju stjórnarskrána áfram ofan í skúffu og semja frekar sín á milli einstök ákvæði frumvarpsins. Því miður er staðan sú árið 2019 að við höfum forsætisráðherra sem situr í skjóli svikinna loforða sem hún gaf eigin kjósendum sem síst af öllu kusu hana til þess að gegna hlutverki öndunarvélar fyrir aðframkomið valdakerfi. Forsætisráðherra sem talar fjálglega samráð við almenning við úrbætur á stjórnarskrá en hunsar þó frumvarp stjórnlagaráðs til nýrrar stjórnarskrá í nafni sátta og samráðs við Sjálfstæðisflokkinn. Flokk sem ávallt hefur staðið gegn nýrri stjórnarskránni, gert lítið úr þjóðaratkvæðagreiðslunni og lýðræðislegum vilja þjóðarinnar sem þar birtist. Forseti. Í besta falli lýsir þessi nálgun meirihluta Alþingis grundvallar misskilningi á eðli stjórnarskrárinnar sem samfélagssáttmála og þjóðinni sem stjórnarskrárgjafanum sem setur okkur, löggjafanum, leikreglu lýðræðisins. Í versta falli lýsir hún 7 ára djúpstæðri andhöfu valdhafa við lýðræðið og mikilli óvirðingu þingsins gagnvart því umboði sem þjóðin veitir í. Forseti. Við sem hér störfum eigum að ganga fram með góðu fordæmi og taka ábyrgð, segja satt og rétt frá og standa við orð okkar. Ekki fela okkur á bak við tæknilegt kjaftæði að við höfum aldrei beinlínis lofað því að leiða ekki Sjálfstæðisflokkinn til valda. Ekki segjast fyrir kosningar styðja frumvarp stjórnlagaráðs
að nýrri stjórnarskrá verði að lögum en segja svo eftir kosningar að stjórnarskrána megi búta í sundur og byggsa með að vild. Forseti, mér líður pínu eins og bilaðri plötu því ég hef áður flutt þessa ræðu og aðra eins. Í umræðum síðustu stefnuræðu forsætisráðherra reyndi ég við bjartsýni og vildi hvetja ríkisstjórnina til dáða með hugrekki og þor að leiðarljósi. Ég sagði með leyfi forseta að vissulega þyrfti hugrekki til þess að takmarka sitt eigið vald. Það þarf þor til að standa með vilja þjóðarinnar, jafnvel þó hann kunni að skarast á við eigin hagsmuni. Og það þarf bjartsýni til þess að takast á við þær breytingar sem ný stjórnarskrá hefur í för með sér. Bjartsýni og bjargfasta trú að þjóðin viti best hvernig landinu skal stjórna og hvernig takast skuli á við nýja tíma í óvissum heimi. Þessi afstaða mín hefur ekki breyst, forseti, og nú lag fyrir hv. þingmenn meirihlutans og hæstv. Ríkisstjórn að bregðast við þessari hvatningu minni. Það að vissu vonbrigði að enginn hv. þingmaður annarra flokka og þá enginn hv. þingmaður meirihlutaflokkanna noti hér tækifæri til þess að halda ræðu, að minnsta kosti ekki að svo komnu máli, en komi vissulega upp í andsvör við okkur flutningsmenn en kjósi ekki að deila sinni sýn með þjóðinni nú þegar við leggjum stjórnarskrána aftur fram. Heldur einmitt spyrja okkur út í tæknileg atriði í stað þess að deila sinni sýn í sinni eigin ræðu. En forseti, tækifærið enn til staðar. Við Píratar og Samfylkingin leggja hér til að Alþingi virði vilja þjóðarinnar og leiði nýja stjórnarskrá í lög. Píratar lögðu frumvarpið fram á síðasta þingi í því horfi sem þingið skildi við það þegar því var stungið ofan í skúffu árið 2013. Samfylkingin hefur nú tekið við keflinu og flytur málið á þessu þingi. Og með framlagningu frumvarpsins viljum við gefa öllum þjóðkjörnum þingmönnum hér tækifæri til þess að leiða lýðræðislegan vilja þjóðarinnar, stjórnarskrárgjafans, í lög. Og ég vil hér með hvetja hæstv. Forsætisráðherra Katrínu Jakobsdóttur að víkja þeirri braut að búta vilja þjóðarinnar niður og semja hann við Sjálfstæðisflokkinn. Ég vil hvetja hana til þess að leggja okkur lið, að efna loforðin sem hún hefur gefið og virða vilja stjórnarskrárgjafans á Íslandi og greiða götu þessa frumvarps í gegnum þingið. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir lýsti sjálfri sér eins og bilaðri plötu þegar hún var að fjalla þessi mál. Ég get tekið undir það og snúið því upp á sjálfan mig líka vegna þess að auðvitað upplifi ég mig stundum eins og bilaða plötu í þessu sambandi. Hún lýsti eftir því í þessari umræðu að þingmenn aðrir en stuðningsmenn frumvarpsins gerðu grein fyrir sinni skoðun. Ég sé nú til hvað ég fer ítarlega í það, en það ætti hins vegar engum að koma á óvart sem hefur tekið þátt í umræðum þessi mál á undanförnum árum að ég og minn flokkur, við höfum lýst okkur reiðubúin til þess að fara í afmarkaðar breytingar. Við höfum lýst okkur reiðubúna til þess að taka ákveðna kafla og ákveðin atriði núgildandi stjórnarskrár til endurskoðunar. Ýmislegt hefur verið nefnt í því sambandi en meðal annars það forsetakaflinn þar sem menn hafa margir hverjir verið samstiga það að það verið eðlilegra að færa orðalag ákvæðanna til samræmis við veruleikann. Ekki endilega að fara í miklar breytingar, efnislega breytingar, heldur að færa orðalag ákvæðanna til samræmis við veruleikann. Og eins höfum við fallist á að taka þátt í vinnu sem hefur miðað að því að koma ákveðnum nýmælum inn í stjórnarskrá og bara sjálfur átti ég þátt í starfi á árabilinu 2013–16 þar sem sérstaklega var verið að skoða 3 ný ákvæði auðlindir, umhverfismál og náttúruvernd og þjóðaratkvæðagreiðslur. Mikil vinna sem fór í þessi nýju ákvæði á þeim tíma og ég tek undir það að það getur verið tilefni til þess að taka slíkar breytingar inn, en það hins vegar alveg skýr afstaða af minni hálfu og míns flokks að við teljum ekki þörf á þeim víðtæku breytingum sem tillögur stjórnlagaráðs og þar af leiðandi þetta frumvarp gera ráð fyrir. Sú afstaða hefur alveg legið skýr fyrir. Og þá svarar andsvari
hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég kannski aðeins að reyna að átta mig á því hvers konar andsvar þetta var, nema að það að hv. þingmaður lýsir hér yfir að honum rétt eins og mér líði eins og bilaðri plötu í umræðum þetta mál, og það vissulega ágætt að við séum sammála eitthvað þegar kemur að stjórnarskránni og umræðum hana. Það sem ég var eins og að gagnrýna, virðulegur forseti, með ummælum mínum í ræðu minni, var að hér erum við að ræða nýju stjórnarskrána sem að flokkur hv. þingmanns hefur staðið gegn, og sá flokkur nýtir ekki hér tækifæri til þess að koma í ræður og útskýra fyrir okkur hvers vegna þeir standa gegn niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar 2012, hvernig þeir réttlæta að virða ekki vilja þjóðarinnar í þessu máli en tala svo þjóðaratkvæðagreiðslur í öðru máli eins og þær eiga að skipta nokkru einasta máli í framhaldinu á þessari framkomu. Hv. þingmaður vísaði í það hérna áðan, hvernig var það? Nei, nú er ég búin að gleyma því. En hann allavega tók til að hann væri opinn fyrir því að skoða ákveðna kafla og ákveðin ákvæði í stjórnarskránni og endurskoða þau svona eftir hentugleika síns flokks væntanlega hvað þeim þóknast. En það er bara ekki til umræðu hér, virðulegur forseti. Það sem er til umræðu hér er frumvarp stjórnlagaráðs sem var lagt til grundvallar vinnu sem átti að snúa að heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar. Og það er hans flokkur sem einna helst hefur staðið gegn því að svo megi verða, og mér þætti því tilefni til þess að þingmenn úr flokki hv. þingmanns kæmu hér og skýrðu hvers vegna þeir virða ekki vilja þjóðarinnar og hvers vegna þjóðin ætti nokkru sinni að taka þátt í þjóðaratkvæðagreiðslu aftur ef þetta er viðhorfið sem þeim mætir í kjölfarið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég gengst auðvitað við því að hafa ásamt mínum flokki staðið gegn því að tillögur stjórnlagaráðs væru lagðar til grundvallar þeim breytingum á stjórnarskrá. Hins vegar þá höfum við, eins og ég kom að í mínu fyrra andsvari, verið þeirrar skoðunar að það væri eðlilegt að taka ákveðin atriði til endurskoðunar og bæta við nýmælum, meðal annars bindandi þjóðaratkvæðagreiðslur í tilteknum tilvikum. Og það liggur auðvitað fyrir að þegar að stjórnarskráin mælir fyrir að þjóðaratkvæðagreiðslur að tilteknum forsendum uppfylltum séu bindandi, þá stendur slík niðurstaða. Þjóðaratkvæðagreiðslan 2012 var mjög gölluð að mínu mati, mjög gölluð, og ég geti bara vísað til umræðna sem áttu sér stað á Alþingi í aðdraganda þeirrar lagasetningar, þar sem afstaða mín í þeim efnum kom mjög skýrlega fram, að ég teldi að það væri mjög einkennilegt að vera efna til þjóðaratkvæðagreiðslu með mál sem væri í miðju ferli, ekki komið að endapunkti, að spurningarnar væru óljósar og ómarkvissar og fleira í þeim dúr. Þannig að það lá alveg fyrir að það var andstaða við þessa þjóðaratkvæðagreiðslu. Síðan má þetta geta þess að þessi þjóðaratkvæðagreiðsla vakti nú ekki meiri stemningu í samfélaginu á sínu tíma heldur en svo að það náðist ekki helmingur atkvæðisbærra manna á kjörstað til þess að greiða atkvæði þar. Það var hin gríðarlega þunga krafa þjóðarinnar sem birtist í því. Með sama hætti og þegar kosið var til þessa stjórnlagaþings í kosningu sem seinna var úrskurðuð ólögmæt vegna galla á framkvæmdinni, að það var rétt rúmur þriðjungur þjóðarinnar eða þriðjungur atkvæðisbærra manna sem ætti til þess að kjósa í þeirri atkvæðagreiðslu. Það voru næstum því fleiri í framboði heldur en mættu til að kjósa. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, hér kristallast kannski ástæðan fyrir gagnrýni minni á það að hv. þingmaður kom ekki bara hér upp í ræðu, vegna þess að ég myndi vilja spyrja hann ótal spurninga á móti. Hvers konar staðla hefur hv. þingmaður fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu sem að Alþingi Íslendinga beri að taka mark á? Eru sumar betri en aðrar? Á hv. þingmaður sér uppáhalds þjóðaratkvæðagreiðslu sem að framkvæmd var með þeim stöðlum sem að
hann vildi óska. Hv. þingmaður vísar hér úr salnum í bindandi og ekki bindandi þjóðaratkvæðagreiðslur. Ég spyr hv. þingmann og fæ náttúrulega ekki svar vegna þess að hv. þingmaður kemur hér að andsvara við mig en heldur engar ræður um þetta mál. Af hverju ætti þjóðin að halda að nokkurt mark væri tekið á henni aftur? Af hverju ættum við að komast einu sinni upp fyrir 50% í einni einustu þjóðaratkvæðagreiðslu eftir þessa þegar það eina sem Alþingi Íslendinga gerir er að gefa frat í skoðanir þjóðarinnar? Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti. Það er ekki svo að áhugi á því að gera heildarendurskoðun á stjórnarskránni hafi vaknað eftir hrun, heldur var búið að reyna að fara í þá vegferð mörgum sinnum og með alls konar tilbrigðum, og að öðrum ólöstuðum held ég að Jóhanna Sigurðardóttir hafi sem þingmaður verið ötul við að reyna að koma slíkum breytingum á. En herra forseti, hér hefur verið farið yfir söguna og vinnuna að þessu plaggi sem við ræðum hér, og ég ætla líka að gera það vegna þess að hún er merkileg, þessi saga, og ég held að sé mjög mikilvægt að við höfum hana á taktinunum og hreinu hvernig plaggið sem við erum hér að ræða var undirbyggt og af hverju það er mikilvægt að klára vinnuna. Þegar Jóhanna Sigurðardóttir, sem þá var formaður Samfylkingarinnar og forsætisráðherra, mælti fyrir frumvarpi á lögum nr. 90 frá árinu 2010 um stjórnlagaþing, sagði hún meðal annars þetta, með leyfi forseta: Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um stjórnlagaþing sem lagt er fram í samræmi við samstarfsyfirlýsingu ríkisstjórnar Samfylkingarinnar og Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs. Frumvarpið var lagt fram á 137. löggjafarþingi án þess að mælt væri fyrir því og er nú lagt fram að nýju án breytinga. Frumvarpið felur í sér það nýmæli að sett verði á fót hér á landi stjórnlagaþing sem falið verði að endurskoða stjórnarskrá lýðveldisins. Frumvarpið var unnið í samráði við fulltrúa allra þingflokka. Forsaga smíði þessa frumvarps er sú að á þarsíðasta löggjafarþingi lögðu þingmenn Samfylkingarinnar, Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs, Framsóknarflokks og Frjálslynda flokksins fram frumvarp um breytingar á stjórnarskránni og því fylgdu drög að frumvarpi til laga um stjórnlagaþing. Frumvarpið til stjórnskipunarlaga varð ekki útrætt þar sem ekki varð af þeim stjórnarskrárbreytingum sem þar voru ráðgerðar um stofnun stjórnlagaþings og að frumvarp þess efnis yrði lagt undir þjóðaratkvæði með bindandi niðurstöðu, var lagt til í frumvarpi þessu að stjórnlagaþingi verði ráðgefandi enda skortir heimild í stjórnarskránni til að fela stjórnlagaþingi bindandi ákvörðunarvald. Tilvitnun lýkur. Mér finnst mikilvægt að þetta komi fram hér í umræðunni. Hvers vegna voru tillögur stjórnlagaráðs ráðgefandi en ekki bindandi, og það var einfaldlega af tæknilegum ástæðum eins og Jóhanna lýsti svo ágætlega þegar hún mælti fyrir lögunum um stjórnlagaþing. En á grundvelli laga um stjórnlagaþing var í nóvember 2010 efnt til þjóðfundar tæplega 1000 fulltrúa af landinu öllu sem valdir voru með slembiúrtaki úr þjóðskrá. Þar voru fengin fram meginsjónarmið og áherslur almennings varðandi stjórnskipan landsins og breytingar á stjórnarskrá. Stjórnlaganefnd sem Alþingi kaus vann úr þeim upplýsingum sem þar komu fram og skilaði skýrslu um niðurstöðu þjóðfundarins og hugmyndum um breytingum á stjórnarskrá. Síðar í sama mánuði var kosið til ráðgefandi stjórnlagaþings sem skyldi leggja fyrir Alþingi frumvarp til stjórnskipunarlaga. Ekki kom þó til þess að það yrði sett því framkvæmd kosninganna var kærð, Hæstiréttur úrskurðaði þær ógildar í janúar 2011. Þess í stað skipaði Alþingi með þingsályktun 24. mars 2011 25 manna stjórnlagaráð til að gera tillögur um breytingar á stjórnarskránni.
Stjórnlagaráð samþykkti einróma frumvarp til stjórnskipunarlaga sem skilað var til forseta Alþingis í júlí 2011. Frumvarpið studdist m.a. við niðurstöðu þjóðfundarins og tillögur frá stjórnlaganefnd og almenningi. Þar voru lagðar til margvíslegar réttarbætur, svo sem náttúruvernd og þjóðareign á náttúruauðlindum, jafnt vægi atkvæða til kosningar til Alþingis og rétt almennings til að krefjast þjóðaratkvæðis lög sem Alþingi samþykkti. Forsætisnefnd lagði tillögu Stjórnlagaráðs frá Alþingi í formi skýrslu í október 2011. Málið gekk til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar sem fjallaði ítarlega um málið næstu mánuði með aðkomu ýmissa sérfræðinga. Til samræmis við þingsályktun frá 22. febrúar 2012 fundaði stjórnlagaráð að nýju í mars 2012 til að fjalla spurningar og tillögur stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar að mögulegum breytingum á frumvarpinu sem vörðuðu m.a. ákvæði umhverfi og auðlindir, embætti forseta Íslands og þjóðaratkvæðagreiðslur. Ráðið afhenti nefndinni í kjölfari svörs sín með breytingartillögum. Með þingsályktun 24. maí 2012 samþykkti Alþingi að tillögur stjórnlagaráðs skyldu bornar upp í ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu. Auk þess skyldi spurt hvort í nýrri stjórnarskrá ætti að lýsa náttúruauðlindir sem ekki væri í einkaeigu þjóðareign, hvort þar ætti að vera ákvæði þjóðkirkju á Íslandi, hvort persónukjör í kosningum til Alþingis ætti að heimila í meira mæli en verið hefur, hvort þar ætti að vera ákvæði að atkvæði kjósenda alls staðar á landinu vægi jafnt og hvort þar ætti að vera ákvæði tiltekið hlutfall kosningabærra manna gæti krafist þess að mál færi í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þjóðaratkvæðagreiðslan fór fram í október 2012. 116.069 manns greiddu atkvæði eða 49% fólks á kjörskrá. Ríflegur meirihluti þeirra sem tóku afstöðu til þess, eða 66,9%, var hlynntur því að leggja tillögu stjórnlagaráðs til grundvallar frumvarpa nýrri stjórnarskrá. Meirihluti svaraði einum hinum spurningunum játandi. Og af því að hér hefur verið talað að 49% kosningaþátttaka, eða það hafi ekki verið nægilegt að rúmlega 116.000 manns hefðu tekið þátt í kosningunum, að það var það þó svo að þeir sem vildu að auðlindirnar yrðu lýstar í þjóðareign í stjórnarskrá, þeir sem sögðu já við því, voru nægilega margir þannig að ef allir sem sátu heima hefðu sagt nei, þá hefði ákvæðið samt sem áður verið samþykkt. Og ég tala ekki ef við myndum miða við kosningaþátttöku sem var svona, ef miðað væri við kosningaþátttöku sem vanalega er við alþingiskosningar, þá er þetta alveg augljóst mál að það var meirihluti fyrir því að þetta ákvæði færi í stjórnarskrá. Skrifstofa Alþingis réð að ósk stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar nokkra sérfræðinga á sviði lögfræði til að skoða og fara lagatæknilega yfir tillögur stjórnlagaráðs að nýrri stjórnarskrá. Sérfræðihópurinn skilaði nefndinni tillögum að breytingum á frumvarpi stjórnlagaráðs í nóvember 2012 og í þeim fólst meðal annars að kveðið var á stöðu þjóðkirkjunnar til samræmis við niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar. Meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar lagði í nóvember 2012 fram frumvarp til stjórnskipunarlaga sem byggði á frumvarpi stjórnlagaráðs með breytingum samkvæmt tillögum sérfræðingahópsins. Málið gekk til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og lagði meirihluti hennar til nokkrar breytingar á frumvarpinu. Formaður nefndarinnar óskaði einnig eftir áliti nefndar Evrópuráðsins lýðræði með lögum, svonefndri Feneyjanefnd, á frumvarpinu. Feneyjanefndin skilaði drögum að áliti í febrúar 2013 þar sem viðleitni Íslendinga til að bæta stjórnskipun Íslands var fagnað en gerðar athugasemdir við einstök ákvæði frumvarpsins. Og þrátt fyrir mikla vinnu á málinu innan og utan þings tókst ekki að ljúka því fyrir þinglok 2013. Og illu heilli var vinnunni ekki haldið áfram þaðan sem frá var horfið á kjörtímabilinu þar á eftir né þeim sem þar á eftir komu. Og það eru svik við þjóðina, herra forseti. Mér finnst mikilvægt
og í samræmi við lýðræðisleg sjónarmið að virða niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar 2012 með því að vinna áfram að breytingum á stjórnarskrá á grundvelli tillagna stjórnlagaráðs. Eðlilegt er að halda áfram það sem frá það horfið vorið 2013 og nýta þannig þá gífurlegu vinnu sem lögð hafði verið í endurskoðun stjórnarskrárinnar. Það er ekki nægilegt, herra forseti, að mínu mati að Sjálfstæðisflokkurinn segist ekki vera hrifinn af þessum breytingum. Það er ekki nóg. Hann á ekki, Sjálfstæðisflokkurinn og þingmenn hv. þess flokks eru ekki með neitunarvald í þessu þingi. Þannig er það og það er von mín að þetta mál verði tekið fyrir stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Hún er veik samt sem áður. Þar sem að of sterk öfl vilja ekki breytingu á stjórnarskrá vegna þess að mér sýnist að það þjóni ekki þeirra hagsmunum en það mun þjóna hagsmunum fólksins í landinu að gera það. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Þarna kemur hann, Jón Þór Ólafsson. Er hann 8.? Ég breyti í 9. þegar menn koma svona seint. Það nú þannig, hv. þingmaður, að forseti er talsvert fullorðinn og getur ekki staðið svona lengi. Afsakaðu, forseti. Takk, forseti. Já, með þessu frumvarpi sem hér er lagt fram af Samfylkingunni og Pírötum þá má strax halda áfram með það sem Vigdís Finnbogadóttir, okkar ástsæli forseti, útskýrir réttilega sem, með leyfi forseta, lýðræðislegasta starf að stjórnarskrárritun sem sagan kann frá að greina. Þjóðin hefur komið að gerð nýju stjórnarskrárinnar frá upphafi. Þjóðin mætti á þjóðfund 2010 og lagði til breytingar á stjórnarskránni. Þjóðin mætti á kjörstað sama ár og kaus fulltrúa á stjórnlagaþing. Þjóðin mætti síðan í þjóðaratkvæðagreiðsluna 2012 og kaus að grundvalla nýja stjórnarskrá á tillögum stjórnlagaráðs. Ég var hérna í hliðarherberginu með hv. þingmanni Birgi Ármannssyni. Við vorum að fara yfir þetta, hvað var nákvæmlega spurt í þjóðaratkvæðagreiðslunni. Og ég sagði að það var kosið það að við ætluðum að fá nýja stjórnarskrá sem væri grundvölluð á frumvarpi stjórnlagaráðs. Þegar við fórum yfir það þá kom á daginn það er nákvæmlega það sem var spurt um. Og það er ekkert óljóst með það. Landsmenn voru spurðir hvort þeir vilja nýja stjórnarskrá sem er grundvölluð á frumvarpi stjórnlagaráðs. Og 2/3 hluti þeirra sem mættu á kjörstað sögðu já. Í lýðræðislegum ríkjum er það þjóðin sem er stjórnarskrárgjafinn og íslenska þjóðin hefur ákveðið að gefa sjálfri sér nýja stjórnarskrá. Síðan þá hafa ríkisstjórnir Jóhönnu Sigurðardóttur, Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar og Bjarna Benediktssonar ekki getað eða viljað farið að vilja þjóðarinnar. Og nú er boltinn hjá ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Þetta frumvarp er það sem við viljum í Samfylkingunni og Pírötunum verði að nýrri stjórnarskrá, eins og þjóðveldi segir. Við krefjumst þess að vilji kjósenda í þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012 nýju stjórnarskrána verði virtur. Og við munum áfram leggja hér fram á Alþingi nýju stjórnarskrána sem inniheldur þá vinnu sem unnin var af þjóðinni og svo þinginu allt þangað til hún var sett í skúffu 2013. Ástæðan er einföld.
Nýja stjórnarskráin stóreflir lýðræðið. Hún eflir þinn rétt til að taka þátt, til að hafa áhrif, til að draga ráðamenn til ábyrgðar. Og þörf á. Og svo eflir hún borgararéttindin okkar allra. Tjáningarfrelsi, frelsi fólks til að taka við og miðla upplýsingum, réttindum aðgang á internetinu, réttur að fá upplýsingar frá stjórnvöldum, frelsi fjölmiðla, frelsi vísinda. Með þessu frumvarpi sem við erum að ræða hér, og Píratar og Samfylkingin lögðu fram á síðasta þingi, og Samfylkingin og Píratar leggja fram aftur núna, og það sem tilbúið að leggja fram þegar ný ríkisstjórn tekur við að loknum kosningum, sem verður líklega eftir 1,5 ár, vorið 2021, að þá þetta frumvarp tilbúið og hægt að leggja það fram á fyrsta degi og halda áfram það sem frá var horfið. Nýja stjórnarskráin tilbúin fyrir ríkisstjórn sem tilbúin. Taka hann úr skúffunni, samþykkja hana hér á Alþingi og senda hana til þjóðarinnar. Takk. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Hérna í umræðunni hefur verið talað þverpólitíska sátt. Mér finnst það áhugavert umræðuefni, því að þverpólitísk sátt snýst ekki að allir þurfa að vera sammála efni málsins og jafnvel ekki heldur aðferðafræði. Þverpólitísk sátt fjallar það hvort það þurfi að breyta eða ekki. Og miðað við þau skilaboð sem við höfum fengið í þjóðaratkvæðagreiðslu, þá tilefni til þess að breyta. Sumir vilja breyta einu í einu. Sumir vilja bara breyta ef þjóðin kallar eftir því með nægilega miklum hávaða eða meirihluta. Sumir eru hins vegar bara konungssinnar og vilja halda aðalstign sinni og völdum samkvæmt því. Því að hvað hægt að kalla þá annað sem að vilja sem minnstu breyta þeirri stjórnarskrá sem við fengum frá konungsvaldinu annað en konungssinna? Við glímum hérna við áhugavert vandamál eftir allt þetta ferli, að það eru ásakanir hérna að minnihlutinn sé að berja á meirihlutanum. Í því stjórnkerfi sem við erum í núna þá það gersamlega súrrealísk ásökun. Því að við erum allvön því að það sé einmitt meirihlutinn sem að berja á minnihlutanum og það eina sem minnihlutinn geti gert að reyna að veifa flöggum og mæta hérna upp í ræðustól Alþingis til þess að halda aftur af valda misnotkuninni þegar allt kemur til alls. Við lendum í því að málið þæft með rökum sem ganga ekki upp við minnstu skoðun. Þegar verið að spyrða saman tæknilega galla í kosningu til stjórnlagaþings við afurð stjórnlagaráðs og svo niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu. Við erum að glíma við ákveðið vantraust í stjórnmálum eftir hrunið og það því mjög skiljanlegt, það rosalega skiljanlegt að þingið hafi ákveðið að setja frumvarpsgerðina í hendur einhverra annarra. Það bara rosalega skiljanlegt. Og það líka ennþá rosalega skiljanlegt að almenningur treysti þinginu ekki til þess að klára þetta verkefni. Ég skil það bara mjög vel. Það því, finnst mér mjög augljóst að þingið ætti að hafa sem minnst puttana í þessu ferli. Af því að þetta einmitt þjóðin sem stjórnarskrárgjafinn sem að reyna að hafa einhvern hemil á þeirri valda misnotkun sem við höfum upplifað á undanförnum áratugum. Það auðveldlega hægt að gefa mörg dæmi það og mörg nýleg dæmi það. Svo Landsréttur sé eitt, svo að stinga skýrslu undir stól sé annað og svo framvegis.
þá erum við ennþá að búa við þessi vandamál sem að margt í nýju stjórnarskránni lagar. Hér hefur verið talað sérfræðinga og sannfæringu, þar sem að ekki tekið mark á hinum og þessum sérfræðingum, heldur á einhverjum öðrum. Það var líka gert í orkupakkamálinu. Það var tekið sérstaklega mikið mark á ákveðnum sérfræðingum en ekki hinum. Það bara þannig sem að sannfæring okkar virkar. Við skoðum málflutning allra, vegum hann á metum og þegar tveir sérfræðingar eru annars vegar og eru ósammála hverjum öðrum, hverjum á ég að taka mark á? Ég verð að nota mína eigin sannfæringu. Ef ég hef eitthvað erfitt með það, þá vantarlega leita ég til fleiri aðila til þess að fá lánaða dómgreitt. Það talað að þetta frumvarp séu víðtækar breytingar. Ég held ég finns það fram að það sé ósatt. Það beinlínis ósatt. Því að 80% af núverandi stjórnarskrá að finna í nýju frumvarpi. Það ekki víðtækari breytingar en það. Það sem eru aðal breytingarnar eru viðbæturnar. Þannig að það ekki víðtækar breytingar, það eru víðtækar viðbætur sem eru að finna í þessu frumvarpi. Og það ekkert óeðlilegt heldur því að stjórnarskrárfræðin hafa þróast mjög mikið á undanförnum ár, við erum komin í meira en 100 ár hérna, á undanförnum áratugum víðs vegar heiminn hafa bæst við stjórnarskrár réttindi og ýmsar greinar í stjórnarskrár víðs vegar heiminn sem að verið að taka upp loksins núna í frumvarp til stjórnskipunarlaga, þannig góða. Við erum loksins að uppfæra, við erum að hoppa úr stýrikerfi Windows 95 yfir í Linux. Allt í lagi hérna úr Mac 2 þarna í Mac OS 10 eða eitthvað svoleiðis. Við erum að sleppa rosalega mörgum skrefum í stýrikerfisuppfærslum af því að við höfum hunsað það svo lengi. Það já, ég skila það sem mjög óþægild fyrir þessa klassísku valdhafa hérna í íslensku samfélagi sem að hafa stjórnað kerfinu í áratugi og hafa hannað kerfið eftir sinni hugsun og finnst það að sjálfsögðu óþægilegt þegar það eru svona ákveðnir veikleikar og brestir í því. Og það finnst það sérstaklega óþægilegt ef það að fara að breyta einhverju í stjórnarskránni, konungslegu stjórnarskránni þeirra, sem að styrkir vald þeirra svo rosalega mikið því að það svo túlkanlegt í núverandi stjórnarskrá hvað hægt að gera fram og tilbaka. Eins og við höfum séð í neitun við undirskrift á lögum, sem við höfum séð í neitun því að rjúfa þing. Það kemur bara hendurlega skýring í hvert skipti sem þá fordæmi til framtíðar. En svo ákvörðun hefur verið að ganga gegn túlkun fræðimanna fram að því. En það enginn sem getur sagt neitt við þeirri túlkun. Þess vegna eru þær greinar sem oft vísað í hérna að séu augljóslega gallaðar og geti boðið upp á gríðarlega valda misnotkun að sjálfsögðu þurfa að fara að breyta þessu og grafa eins í þetta. Ég gerði samanburð á einmitt stjórnarskránni og frumvarpi stjórnlagaráðs árið 2016. Ég aðeins að vinna í því að gera samanburð núna á stjórnarskránni og þessu frumvarpi, en af því það sem ég komið þá mjög lítill munur þar á. Það ennþá 80% af núverandi stjórnarskrá inn í frumvarpinu sem hér ræðir. En það greinar sem detta út, sem hverfa, sem ekki lengur til staðar ef við förum í þessar breytingar, eru greinar eins og forseti Alþingis stýrir fundum þeirra. Ef ágreiningur á milli þeirra ræður meira, nei, fyrir ekki, þetta er á röngum lista. Nei, ég á réttum lista. Geymi Alþingi eitt skjal sem með undirskrift á eiðstaf og Þjóðskjalasafnið hitt. Það ýmis svona ákvæði sem að þegar maður skoðar þetta betur, til hvers að hafa þau. Það er búið að koma með annað í staðinn sem miklu nútímalegra til dæmis. Forseti lýðveldisins hefur aðsetur í Reykjavík en nágrenni. Til hvers að þarf að hafa þetta í stjórnarskránni? Það voru nokkur atkvæði hérna. Ég tók þetta ekki alveg nável saman áður en ég fór upp. Alþingi starfar í einni málstofu. Allt ræðin. Það mjög margt sem við glímum við í samfélaginu í dag. Og já, það hægt að taka hænuskref í einu.
en við erum búin að sleppa þeim hænuskrefum í áratugi. Og í þeim aðstæðum að þá horfum við upp á stjórnarskrána eins og hún lítur út núna og hún í alvörunni ekki vel skiljanleg. Hún kannski skiljanleg fyrir einhverjum fræðingum, en svo kemur bara forsetinn og ákveður eitthvað annað. Og það ekki stjórnkerfi sem við eigum að geta sagt okkur við. Alls ekki. Það eru allir kaflar stjórnarskrárinnar sem að þurfa uppfærslu. Það ekki víðtækar breytingar, þetta einföld uppfærsla. Það sem þarf víðtækt að gera að bæta við öllum þeim réttindum sem hafa komið inn í stjórnkerfi heimsins á undanförnum árum og áratugum. Þar það sem viðbætunar eru, ekki breytingarnar. Það ekki breyting á stjórnarskrá að bæta við nýjum réttindum. Alls ekki. Það uppfærsla á réttindum. Við erum eftir á í réttindum miðað við aðrar þjóðir. Þannig að þessi rök sem allavega ég hef heyrt frá þeim sem segja við verðum að gera lítið í einu af því að við viljum víðtækar breytingar valda einhverju öngþveiti eða óreiðu eða ringulreiðu eða kollvörpun, þær bara einfaldlega ganga ekki upp ef maður skoðar efni stjórnarskrárinnar og þess frumvarp sem liggur hér frammi fyrir þinginu. Gengur ekki upp. Og mér þætti rosalega vænt að ef að fá fleiri heldur en bara sjálfstæðismenn hérna í andsvör, því að það eru fleiri flokkar í ríkisstjórn og það eru fleiri flokkar á þingi líka, til þess að tala stjórnarskrá Íslands sem hefur ekki verið uppfærð að neinni alvöru nema bara í þeirri neyð í rauninni að bæta við í mannréttindakaflann. Seint og síðar meir. Við erum langt á eftir öðrum. Ég kalla eftir þátttöku allra flokka í þessari umræðu til þess að útskýra það í mjög skýru og ítarlegu máli fyrir landsmönnum hvers vegna í ósköpunum við eigum að vera svona eftir á í réttindum sem við fáum í stjórnarskrá. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. Forseti, ég ætla nú ekki að koma inn á alla þá þætti sem hv. þingmaður nefndi í ræðu sinni. Vafalaust verður einhvern tímann tækifæri til þess að koma inn á það seinna. Það eitt atriði hins vegar sem ég staldra við sem mér finnst ástæða til þess að bregðast við í máli hv. þingmanns og það lýtur að umfangi þeirra breytinga sem tillögur stjórnlagaráðs fela í sér. Það rétt að með einhverjum hætti má segja að 80% af núverandi stjórnarskrá endurspeglist í ákvæðum tillagna stjórnlagaráðs, en það þó allt með þeim formerkjum að í mörgum tilvikum verið að breyta orðalagi ákvæða, stundum umtalsvert. Þó að það sé verið að fjalla sama viðfangsefni, þá verið að breyta orðalagi og framsetningu ákvæða. Og það eitt og sér getur kallað á viðameiri breytingar, eins og fram kom í álitum mjög margra sem þetta mál fjölluðu þegar þetta var til umfjöllunar hér í þinginu 2012-13. Þá getur þetta valdið því að fordæmi raskast, venjubundin framkvæmd getur raskast, það getur orkað tvímælis hvort að eldri fordæmi túlkun viðkomandi ákvæða gilda og svo framvegis. Þannig að með því að fara þessa leið eins og stjórnlagaráð gerði, að umorða og breyta framsetningu ákvæða, jafnvel þó að það verið að fjalla sama viðfangsefni, þá getur það valdið því sem ég hef heyrt fræðimenn kalla merkingarusla. Það að segja, þó að það hafi kannski ekki endilega verið ætlunin, þá getur merkingin breyst og áhrif viðkomandi ákvæða geta breyst í framkvæmd með því að það farið að
hræra til í orðalagi og þar með raska fordæmum. Svarar andsvari hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa ábendingu einmitt því að þetta er mjög mikilvægt atriði. Það er bara í fína lagi. Þannig viljum við þegar við breytum lögum að þá erum við væntanlega að breyta fordæmi líka. Það er ekkert óeðlilegt við það ferli. Það sem er lykilatriði hérna finnst mér og er ákveðin breyting í frumvarpi stjórnlagaráðs sérstaklega er að það er verið að reyna að setja stjórnarskrána fram á mannamáli. Ég er ötull stuðningsmaður þess að stjórnarskráin séu ekki á lögfræðimáli. Það er vandamál lögfræðinnar að túlkana síðan yfir á lögfræðimál og fordæmin sín og allt þetta. Ég alveg ber virðingu fyrir því vandamáli en mér finnst það ekki það alvarlegt að sem sagt, það verði að sleppa því að hafa stjórnarskrána á mannamáli þegar allt til alls. Það er bara mjög eðlilegt að þegar það gerðir breyting sem er sem sagt, í núverandi ástandi vafaatriði yfir og til ákveðin kannski túlkun á í lögfræðilegum skilningi að við viljum gera þann vafa skiljanlegan á mannamáli. Ef það breytir lögfræðilegri túlkun síðan í kjölfarið þá er það ekki vandamál sem sagt mannamálsins, stjórnarskrárinnar sem slíkrar. Það er meira vandamál hins vegar í því að mörg ákvæði stjórnarskrárinnar eru í þeim vafa að það er ekki fordæmi. Það hefur ekki myndast fordæmi og þegar að fordæmi er tekið, eins og til dæmis forseti hefur gert, að þá veldur það usla. Og það sem að breytingarnar snúast að mestu leyti er einmitt að laga þau vafaatriði til þess að koma í veg fyrir einmitt slík það orð sem að hv. þingmaður notaði þetta annan misskilning sem var lagalegur eitthvað. Takk. Veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, orðið sem ég notaði nú kannski ekki lögfræðilegt hugtak en það frekar jafnvel heimspekilegt. Það er merkingarusli en þarf að segja að með breytingunni sé verið að koma róti á merkingu hugtaka, orða, ákvæða sem hafa kannski fengið í langri framkvæmd eitthvað inntak, einhverja merkingu. Það er eiginlega hugmyndin sem ég að reyna að koma orðum að hér í þessari umræðu. Og koma stjórnarskránni á mannamál, þetta er nú mjög huglægt og menn geta velt fyrir sér hvort að tillögur stjórnlagaráðs eru meira mannamáli heldur en ýmis annar lagatexti sem við erum að vinna með. Það leiðir að sjálfu sér að þegar að verið er að fjalla hugtök sem í eðli sínu eru lögfræðilega eða stjórnskipulega eða eitthvað, þá skiptir máli að rétt hugtök séu notuð og það skiptir líka máli í stjórnarskrá sem auðvitað hefur hlutverki að gegna sem grundvallarlög, sem grundvöllur annarrar lagasetningar. Að minnsta kosti þarf merkingin að vera sæmilega skýr. Og það sem ég held að sé mikilvægt að draga fram og var einmitt það sem töluvert var bent á í málsmeðferðinni hér á árunum 2012 til 2013 var að það kynni og það hefði ekki í raun og veru verið metið með neinum hætti hvaða afleiddu áhrif yrðu af þessum breytingum sem verið var að leggja til. Þannig að menn voru í raun og veru að leggja til breytingar á tilteknum ákvæðum án þess að það væri hægt með einhverjum skynsamlegum hætti að segja fyrir það hvaða áhrif breytingarnar hefðu. Svarar andsvari síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, merkingarusli. Túlkun á milli tungumáli. Ég tel það þannig að við séum annars vegar með mannamál sem að þróast, breytist með tíð og tíma og hins vegar lögfræðimálið. Og ég skil þetta mjög vel því að úr tölvunarfræðinni sem ég kem, þar erum við ýmislegt eins og fastaerðingar og viljum hafa hlutina mjög
fasta yfir tíma sem slíka. En við glímum einmitt við þá vandamál að mannamálið þróast og við þurfum að uppfæra þýðingarnar okkar reglulega. Lögfræðin hlýtur og verður að glíma við það vandamál líka. Því að við viljum væntanlega geta átt samskipti á hinu ónákvæma mannamáli þegar allt kemur til alls. Við erum ekki öll lögfræðingar, geta ekki allir verið lögfræðingar, vil ekki vera allir lögfræðingar og bara hundleiðilegt ef allir verið lögfræðingar, tvímælalaust. Við erum að glíma við að koma vilja okkar til skila með ónákvæmu tungumáli. Við reynum að vera eins nákvæm við getum, en það er erfitt, sérstaklega þegar með tíð og tíma þegar tungumáli breytist. Þannig að ég er einfaldlega mjög ósammála því að þetta valdi einhverjum merkingarusla, því að alla jafna eru sem breytingarnar sem við verðum að gera, orðalagsbreytingarnar, eru til skýringar. Og þessi gagnrýni sem allavega ég hef lesið þennan merkingarusla og svo framvegis, voru ekki með neinum, allavega ekki mörgum haldbærum dæmum það hvað nákvæmlega gæti valdið merkingarusla. Og að því leyti til ákveðinn strámaðurinn í umræðuna frekar heldur en uppbyggileg umræða eða gagnrýni á tillögur úr frumvarpi stjórnlagaráðs og núverandi frumvarpi eins og það liggur fyrir. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti. Ég ætla að reyna að gera hérna heiðarlega tilraun til þess að fara í taugarnar á öllum, líka stuðningsmönnum frumvarpsins. Vegna þess að þótt að ég sé vissulega mjög dyggur stuðningsmaður þessa frumvarps, að þá finnst mér samt vera kominn tími til þess að það sé aðeins litið yfir fortíðina og velt fyrir sér hvað virkar ekki, og draga smá lærdóm af því hvernig þessi rökræða, ef rökræðu skal kalla, hefur verið iðkuð frá því að starfið hófst sem að leiddi af sér þetta plagg sem við ræðum hér í dag. En fyrst vil ég benda á nokkur atriði. Til dæmis að það er oft talað það að þurfa að vera sátt stjórnarskrána. Ég er alveg sammála því. Það er verið sem mest sátt gildandi stjórnarskrá hverju sinni. Málið er bara þetta. Það er ekkert sátt gildandi stjórnarskrá. Og ef það er litið til skoðanakannana eða þjóðaratkvæðagreiðslunnar 2012, þá er mjög ljóst að það er miklu meiri sátt frumvarpið sem við ræðum hér heldur en gildandi stjórnarskrá. Þannig ég get verið sammála því. En það er ekki sátt gildandi stjórnarskrá. Og eðlilega ekki. Samanber sögu hennar sem hefur verið rakin hér ábyggilega 100 sinnum, ef ekki oftar. En mér þykir forvitnilegt að heyra sér í lagi, virðulegan forseta, reyndar, sem er einnig hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, tala hér áðan það að hann væri alveg til í það að breyta stjórnarskrá, mætti breyta ýmsu í stjórnarskránni. En mér finnst það svo skringileg ummæli, vegna þess að það er eins og það megi breytinni svo lengi sem að henni er ekki breytt samkvæmt þessu frumvarpi. Og þarna fer ég niður á gagnrýni sem á líka svolítið við fylgjendur þessa frumvarps. Það er það hvernig einhvern veginn í ósköpunum, ég held að það hafi gerst mjög snemma á vegferðinni, en einhvern veginn í ósköpunum, þá gerðist það að þetta mál var gert flokkspólitískt og var sett upp þannig að það væri einhvern veginn ein hlið í samfélaginu með því og önnur hlið á móti því. Þetta fannst mér óþarfi. Ég held ekki að sé neinum einum að kenna, þetta bara einhvern veginn gerðist og ég held reyndar ég ætla að sleppa því að fara út í einhverjar umkenningar á það. Mér finnst það ekki skipta máli. Það sem mér finnst skipta máli er efni frumvarpsins sjálft. Ég er ekkert hlynntur þessu frumvarpi vegna þess að hér var hrun. Ég er búinn að vera kvart undan því að okkur vanti nýja stjórnarskrá frá táningsaldri, nánar tiltekið frá því ég byrjaði að lesa hana. Og ég er ekkert hlynntur henni vegna þess að Sjálfstæðismenn voru á móti henni, eða vegna þess að Samfylkingin og Vinstri græn komu fram með hana. Ég er bara hlynntur þessu plaggi, vegna þess að ég hef lesið þetta plagg, ég hef lesið gildandi stjórnarskrá og með því að vinna hér á þingi þá hef ég lært ýmislegt lögfræði og hvernig stjórnarskráin virkar og hvernig hún virkar ekki. Og ég er hlynntur þessu frumvarpi því vegna þess sem stendur í henni. Því. Nú meðal kannski háværustu fylgjenda þessa frumvarps, þá finnst mér persónulega allt of mikið talað það og allt of mikið púður eitt í það hvað Sjálfstæðisflokkurinn sé vondur, mikið farið í forsöguna og fortíðina sem skiptir máli en er búið að nefna rosalega oft og rosalega mikið. Mér finnst vanta að við tölum meira efnið
Mér finnst það vanta frá öllum hliðum. Ég skil alveg af hverju þetta er svona. Ég bara held ekki að það sé góð staða. Og þegar kemur að efnislegri gagnrýni þá hef ég tekið eftir því að það virðist vera áberandi meira þekkingarleysi á efni frumvarpsins meðal þeirra sem eru á móti frumvarpinu heldur en þeirra sem eru hlynntir því. Og það er ítrekað sagt hér í pontu eins og víðar að þarna sé verið einhvern veginn að rífa allt stjórnkerfi upp með rótum eða gera einhverjar grundvallarbreytingar. Virðulegi forseti, svo er einfaldlega ekki. Það er alveg aðdánavert magn af umbótum, þörfum umbótum sumum og æskilegum umbótum einnig. En það er bara einfaldlega ekki rétt að þarna sé verið að breyta einhverjum grundvallaratriðum stjórnskipan landsins. Þetta frumvarp er byggt á því sem hefur gengið vel á Íslandi og því er bætt við sem að mínu mati augljóslega myndi láta hlutina ganga ennþá betur. Það er ekki róttækt, virðulegi forseti. Það er bara hluti af því að samfélag okkar breytist með tímanum og á að þróast og stjórnskipanin þar með. Nú er ég ekki sérstakur aðdáandi þess að gera tíðar stjórnarskrárbreytingar, held ég, frekar en flestir aðrir. Mér finnst æskilegra að taka fyrir við einhver ákveðin tilefni jafnvel, eða allavega þegar fyrir séð eða þegar það hlýtur að vera augljóst að samfélagið breyst mjög mikið frá setningu gildandi stjórnarskrár og velta fyrir sér hver eru grunngildin sem við viljum að endurspeglist í stjórnarskrá, hvað er gengið vel og hvað er gengið illa og að sett sér ný stjórnarskrá til langs tíma með þeim breytingum sem fyrir séð á þeim tímapunkti að séu við hæfi á þeim tíma. Og það er þetta plagg, virðulegi forseti. Það er þetta frumvarp. Og það var vel staðið að því hvernig þetta frumvarp var til. En látum það liggja milli hluta. Vegna þess að eins og ég segi, ég styð ekki frumvarpið á þeim forsendum það hafi verið gert svona eða hinsegin, heldur vegna þess sem stendur í frumvarpinu sjálfu. Hafi andstæðingar einhverjar hugmyndir orðalagsbreytingar, þá skal ég hlusta á þær. Það er ekkert víst ég verið sammála þeim, ég skal alveg hlusta á þær. Og reyna að sannfæra almenning og aðra fylgjendur þessa frumvarps það að þær orðalagsbreytingar séu góðar ef ég tel þær góðar. Það er ekkert að því heldur. En það hefur fullt af slíku verið gert nú þegar, sem er annað, sem við langar að nefna. Þetta eru ekki drög stjórnlagaráðs. Þetta er frumvarp sem er unnið úr þeim drögum. Þau drög voru unnin úr fyrri vinnu, umræðu sem átt sér stað áratugum saman, til dæmis beint lýðræði, auðlindaákvæði, náttúruvernd, ákvæði til framsalsvalds, samkvæmt einhverjum fyrirframgefnum formerkjum og slíku. Það er líka hluti af vinnunni við þetta, virðulegi forseti. Þannig að það er bara ekkert hægt að vera endalaust að hjakkast í orðalagi sem er löngu búið að breyta við meðferð málsins eftir að stjórnlagaráð skilaði sínum góðu drögum. Og það minnir mig á annað sem varðar umræðu sem átti sér stað áður en ég tók til máls lagatexta og mannamál. Og það er oft í almennu tali talað eins og þetta sé eitthvað algjörlega tvö ólík tungumál. Maður mætti kannski kalla þetta ólíkar mállýskur, það má vera, en það er ekkert því til fyrirstöðu í langflestum tilfellum og sér í lagi þegar að ræða grundvallaratriði stjórnskipunarinnar sjálfrar að hafa lagatexta á þokkalegu svokölluðu mannamáli. Ég skil mæta vel að skattalöggjöf geti ekki verið á mannamáli vegna þess að fólk er almennt ekki að hugsa og tala í hugtökum sem varða tæknilegar útfærslur á skatti. Hérna erum við að tala samfélagssáttmála samfélagsins alls og það er sjálfsagt að sá tiltekni lagatexti sé á þokkalegu mannamáli. Og það er ekkert hrikalega mikið vandamál, virðulegi forseti. Hvað varðar lagatæknilegar skýringar á einstaka hugtökum, þá er þetta að koma þeim fyrir í greinargerð. Ég tel nokkuð víst að það dugi til þess að skýra hugtök. Fyrir utan það að langflest þessi hugtök sem er að finna í þessu frumvarpi eru nú þegar í gildandi stjórnarskrá og eiga sér langa forsögu, bæði hjá dómstólum og í umræðu stjórnskipanina almennt í gegnum tíðina. Til dæmis það að það sé skilgreint stjórnarfari hér sem þingræði stjórn en ekki þingbundin stjórn. Virðulegi forseti, svona orðalagsbreyting er ekki eitthvað stórslys. Það er ekki eins og hérna kom einhver flóðbylgja af lögsóknum og dómsmálum sem munu velta á þessu og kollvarpa einhverju. Þetta er bara ekki þannig, virðulegi forseti. Þetta einfaldlega eru ekki þær róttækar breytingar. Helstu breytingarnar eru eins og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fór yfir viðbætur. Það er engin ágreiningur það að hafa Alþingi. Það er engin ágreiningur að hafa þrískiptingu valdsins.
Það er enginn ágreiningur um það að dómstólar skuli vera dómstólar og Alþingi skuli vera löggjafinn og ríkisstjórnin skuli vera framkvæmdarvaldið. Það er sátt um þessa hluti og þetta er þannig í þessu frumvarpi. Helsti ásteytingarsteinninn þar er nú sennilega sá sem er það bara með réttu að mínu mati og það er forsetaembættið. En það er eins og það er og er náttúrulega sérstakt á margan hátt hér sem annars staðar. Mig langar líka að fjalla aðeins áhugaverða gagnrýni eða öllu heldur óáhugaverða gagnrýni sem ég heyrt frá öðrum hv. þingmanni í blöðum. Og það er þegar ástandinu í Venesúela af öllum stöðum er líkt við stjórnarskrárferlið hér. Í fyrsta lagi er ferlið einfaldlega ekki það sama. En aftur, þetta er reyna að láta það liggja milli hluta. Í öðru lagi er efnið einfaldlega ekki það sama. Stjórnarskrá Venesúela er ein lengsta og flóknasta stjórnarskrá í heiminum upp á 350 ákvæði. Ég man nú ekki í fljótu bragði hvað gildandi stjórnarskrá er. Hún er minni en 100 ákvæði. Þetta frumvarp 116 ákvæði. Norska stjórnarskráin 121 ákvæði. Þýska 146. Sem þykir nú með þeim betri meðan ég man. Ítalska 139 og spænska 169. Virðulegi forseti. Það er ekki hægt að taka frumvarp stjórnlagaráðs, slengja því upp sem einhvers konar stjórnarskrárbreytingu, þar af leiðandi Venesúela. Þetta er bara frálítur málflutningur, virðulegi forseti. Og hann ber þess merki sem mér finnst einkenna umræðu þetta mál, að það farið allt nema efnið, nema innihald frumvarpsins. Það sem er tekið á til dæmis, hvað varðar stjórnskipunina, þrískiptingu valdsins, á jákvæðan hátt, gagnlegan hátt. Það tekist á við þá spurningum það hver í ósköpunum eigi að bera ábyrgð í ríkisstjórninni, en eins og við þekkjum núna þá er það, ef það er einn ráðherrann þá að fara til formanns þess flokks og hann bendir á forsætisráðherra sem bendir á formann þess flokks eða hvernig svo sem það er bara eftir hentugleika í umræðunni hverju sinni, ef þá einu sinni það er skýrt. Þetta er skýrt í frumvarpi stjórnlagaráðs, virðulegi forseti, og skýrt í þessu frumvarpi. Og það er gott. Þannig á það að vera. Það á að vera sem skýrast. Þarf ekkert að vera á einhverju óskiljanlegu svokölluðu lagamáli til þess að vera skýrt. Það er alveg hægt að hafa hvort tveggja. Ég hef ekki ennþá rekist á neitt í þessu frumvarpi sem mér þætti erfitt að skilja sem óbreyttum borgara. Kannski eitt og eitt hugtak sem ég þyrfti aðeins að glugga í greinargerð til þess að öðlast djúpan skilning á, en þá bara glugga maður í greinargerð til þess að öðlast djúpan skilning á því, virðulegi forseti. Flóknara er það ekki. Ég treysti nú dómurum landsins alveg til þess að vera megniður það að kíkja í lögskýringargögn af og til, þótt að vissulega mikið athugasemdir við reynslunni í þeim efnum af og til. En ég myndi óska þess að þetta frumvarp fengi aðeins opnari huga í umræðunni almennt. Mér finnst að það mætti hlusta, allavega, mér finnst að það mætti sýna meiri vilja til þess að hlusta á gagnrýni og mér finnst að gagnrýnin ætti að vera efnislegri. Þetta mál, hvort sem okkur líka betur að verð, ber nefnilega með sér mjög sterkar tilfinningar úr hruninu. Þar sem voru tilfinningar fólk sem vildi breyta öllu og tilfinningar fólk sem vildi einmitt halda í sem mest vegna þess að það sá samfélagið sitt hrynja og vildi halda þá í þó stjórnarskrána. Ég skil það. Ég deili ekki þeirri sýnamálin en ég skil hana og tel mig þá vera í raun og veru bara að enduróma það sem sumir andstæðingar þessa máls hafa sagt. Stjórnarskráin hafi verið meira eða minna það eina sem hélt í hruninu. En virðulegi forseti, aftur, ég er ekkert hlynntur þessu frumvarpi út af hruninu. Ég er ekkert hlynntur því út af því að voru einhverjir meintir vondir bankakallar að gera hitt eða þetta. Ég er ekki einu sinni hlynntur þessu frumvarpi út af vitleysisgangnum sem að viðgekkst hérna fyrir hrun í hvað varðar stjórnsýslu og ábyrgðarleysi almennt í íslensku samfélagi. Þetta vegna þess að ég las frumvarpið sjálf. Ég las gildandi stjórnarskrá og fyrir mér er augljóst hvort sé betra. Nú þekkjum við öll hérna forsöguna að því hvernig gildandi stjórnarskrá kom til, sögu hennar, svona öll meginatriðum allavega, það hefur verið aðeins fyrir rætt hérna í dag. Mér langar til þess að biðja hv. þingmenn sem eru á móti þessu frumvarpi að gefa því séns, ræða það efnislega, koma kannski í ræðu, taka fram hvað það er efnislega sem þeir hafa athugasemdir við og koma með tillögur að úrbótum. Þó það var ekki nema upp á gamanið. Þó það var ekki nema upp á gamanið, virðulegi forseti. Vegna þess að ég held að jafnvel íhaldssömustu hv. þingmenn sem vilja hafa hlutina eins og þeir eru,
ættu þó allavega að geta haft pínlítið gaman af umræðu það þar sem þeir útskýra hvers vegna hlutirnir eigi að vera eins og þeir eru. Það er jákvætt, virðulegi forseti, að það séu allir á sömu blaðsíðu það hvernig sem það er. En mér þykir afskaplega vont hvernig þetta mál fær mikla athygli út frá öðrum hlutum heldur en efni frumvarpsins sjálfs. Mér þætti rosalega vænt það ef það væri hægt að bara einblína svolítið á efnið, takast á það eflaust. Það er allt í lagi að vera ósammála, það bara má, það er bara þannig. Og það er enginn að leyfa það er bara þannig. Hér og nú sem annars staðar og á öðrum tímum. En þá ættum við líka að finna okkur eitthvað sameiginlega farveg það hvernig ætti að koma að því. Og hvað varðar eitt sem hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson, nefndi hérna áðan, að þá hvað varðar ferli að stjórnarskrárbreytingum. Það er náttúrulega bara ein leið í dag til þess að breyta stjórnarskrá og hún er sú að þingið samþykki breytingar og að loknum nýjum alþingiskosningum samþykki nýtt alþingi sömu breytingar. Eitt sem væri hægt að gera, og ég held að ætti að vera samstaða er að setja í gildistöku ákvæði að það þurfi líka að fara í gegnum bindandi þjóðaratkvæðagreiðslu. Þar með komið lýðræðislega umboðið sem væri þá skýrt og þá myndu flokkar eftir það fara pólitískt bundnir, myndi ég segja, til starfa vitandi það að almenningur hefði í bindandi þjóðaratkvæðagreiðslu samþykkt nýja stjórnarskrá. Það er hægt að gera svona hluti, virðulegi forseti. Það er engin ástæða til þess að gera þetta ekki. Ærið er tilefnið. Frumvarpið er gott. Ég vildi óska þess að við getum rökrætt aðeins meira það sem skiptir máli hvað varðar stjórnarskrána sem innihald hennar. Veitir ansvar, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég þakka nú hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir ræðuna. Ég vildi kannski nefna tvö atriði. Annars vegar fannst mér nú ágætt hjá honum og get alveg tekið undir það að tillögur stjórnlagaráðs verða nú svona ekki slegnar út á borðinu með því að segja að það sé með tilvísun til Venesúela eða stjórnarskrárinnar þar. Það er auðvitað ekki þannig, ekki frekar heldur en að menn geta komið hér og sagt að núgildandi stjórnarskrá sé ómögulega því hún eigi sér einhverjar danskar rætur. Ég meina, það er ekki efnisleg röksemd í málinu á hvorugan veginn. Þannig að það sé satt og ágætt í raun og veru að horfa á það. Varðandi nálgunina hvað varðar hina efnislegu þætti, þá er það auðvitað þannig að jafnvel þó að aðdragandinn og málsmeðferðin og annað kannski skipti máli það hvernig við nálgumst viðfangsefnið, þá held ég að við hljótum alltaf að taka fyrir hina efnislegu þætti, hinar efnislegu breytingar. Og ég lít svo á að sú vinna sem nú á sér stað á vegum hæstv. Forsætisráðherra og formenn allra stjórnmálaflokka hafa tekið þátt í miðist einmitt við það að fara í efnislega umfjöllun hina mismunandi kafla og ákvæði stjórnarskrárinnar til þess að reyna að komast að einhverri skynsamlegri niðurstöðu það, bæði núgildandi ákvæði og nýmæli. Ég hef sjálfur tekið þátt í vinnu sem hefur einmitt miðað að því að taka fyrir ákveðin ákvæði og reyna að ræða sig niður á niðurstöðu í þeim efnum, og þar hefur að einhverju leyti verið horft til tillagna stjórnlagaráðs en líka annarra tillagna sem hafa komið fram svipuð efni. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er í grunninn alveg sammála því það er ekki sjálfkrafa tilefni til að endurskoða stjórnarskrá bara vegna þess að ná sér einhverjar danskar konunglegar rætur. Mér finnst það hins vegar sýna fram á punktinn að það er hvergi nátt yfir eitthvað róttæk hugmynd að endurskoða hana út frá þeirri staðreynd að við höfum ákveðið að vera lýðveldi. En við erum lýðveldi samt sem áður hefur rætur ofboðslega djúpt í konunglega hefð og hún er ennþá í gildandi stjórnarskrá. Ekki af sterk og hún var, reyndar ekki í Danmörku heldur. En hún er þarna. Mér finnst allt í lagi að þegar það er
óumdeilt að árið 1944 þá hafi lýðveldisskipanin verið hugsuð þannig að við myndum setja okkur nýja stjórnarskrá, þá væntanlega grundvallað á lýðveldishugsjóninni. Gildandi stjórnarskrá, hefur tekið ákveðnum góðum breytingum eins og mannréttindakaflinn 91, flott, en hún er ennþá á þessum gamla grunni og það endurspeglast í efninu sjálfu. Og það er vandinn sem ég vil leysa, virðulegi forseti. Og það þarf ekkert að rífa allt í tætlur og henda öll út um gluggann til þess. Það er nóg að gera nokkrar skipulegar og skýrar umbætur til þess. Ég skal nefna eitt hérna bara mjög einfalt í 92. grein frumvarpsins. Fyrsta málsgrein, virðulegi forseti, með leyfi: Alþingi kýs forsætisráðherra. Tilvitnun lýkur. Er þetta eitthvað brjáluð breyting? Nei. Hún er miklu meira anda lýðveldishugsjónarinnar heldur en fyrirkomulagið sem við erum með núna, sem að því leyti er skýrt, er byggt á hefð sem stenst enga skoðun leiðum maður tekur þátt í stjórnarmyndarviðræðum einu sinni eða tvisvar. Hvað varðar þetta er svar mitt við því að dönsku rætunar er ekki sjálfkrafa ástæða þess að endurskoða stjórnarskrá, heldur er það efnið sem er að finna í stjórnarskránni. Valdið eins og það er hugsað er þannig að það byrjar hjá Guði, bókstaflega, fer til konungs, það niður til þings og það niður til þjóðar. Lýðveldishugsjónin er þveröfugt. Valdið byrjar hjá almenningi og það á að endurspeglast í hugsuninni á bak við stjórnarskrána. Og þarf ekkert að, eins og ég segi, ég get nú eiginlega bara endurtekið virðulegi forseti, þarf ekkert eitthvað brjálaðar breytingar til þess. En það þarf að taka umræðan það. Ég væri rosalega til í að taka til dæmis umræðu þessa 1. málsgrein 92. greinar frumvarpsins. En sú umræða á sér ekki stað eins og fólk virðist vera fast í einhverju skotgröfum út af hruninu. Það veitir ansvar síðara sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, það er kannski ekki færi á því núna að fara í miklar og djúpar umræður það, en það er vissulega breyting sem hv. þingmaður nefnir varðandi 92. greinina. Ef við erum að horfa á stjórnkerfisbreytingar eða breytingar á völdum eða áhrifum í samfélaginu sem leiðir af þessum tillögum stjórnlagaráðs, þá hugsa ég að meginbreytingin varði nú ekki forseta, ríkisstjórn, þing eða aðra slíka, heldur er auðvitað meginbreytingin fólgin í því að það er gert ráð fyrir mjög mörgum leiðum til þess að kalla fram þjóðaratkvæðagreiðslur. Ég held að það sé kannski það sem við getum kallað róttækast í þeim efnum. Ég veit að hv. þingmaður hefur mikinn áhuga á því sviði, en ég velti fyrir mér hvort að tillögur stjórnlagaráðs, og hef áður látið þau sjónarmið í ljósi, að það sé full róttækt að gera ráð fyrir jafn mörgum leiðum til þess að kalla fram þjóðaratkvæðagreiðslur og þarna er gert ráð fyrir, og að það skorti einhverja skýrari þröskulda gagnvart því að það sé þá tryggt að ekki sé efnt til þjóðaratkvæðagreiðslu nema að það sé tiltekinn hluti kjósenda að minnsta kosti sem gerir þá kröfu, og að áhrifin verði ekki bindandi nema að tiltekinn hluti kjósenda annaðhvort samþykki það sem lagt er fyrir í þjóðaratkvæðagreiðslunni, hafni því, eða þá að farið sé út í beina þátttökuþröskulda. Þannig að það sé þá tryggt að niðurstöður þjóðaratkvæðagreiðslna hin og þessi mál mótist þá af raunverulega ríkum vilja í samfélaginu en ekki vilja einhvers tiltekins minnihluta sem getur skákað í skjóli áhugaleysis annarra. Á svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það fyrsta sem ég er ósammála hv. þingmanni þarna er það hvort að hér sé tækifæri til þess að fara í djúpar umræður núna. Það er nefnilega hægt akkúrat núna og hvet ég hv. þingmann til þess að setja þessa mælendaskrá og taka þessa djúpu umræður núna. Ég er til og ég veit að fleiri þingmenn eru hér til. Og þó þetta séu bara fyrsta umræða svokallaða. Þetta er stórt mál og það er alveg virði að ræða það almennilega við fyrstu umræðu. Ég hvet hv. þingmann til þess að taka þessa djúpu umræðu núna. Hvað varðar þessar mörgu leiðir myndu í frumvarpinu að kalla fram þjóðaratkvæðagreiðslur, ég kannast ekki við þær séu margar. Það er ein þarna sem hefur verið svolítið rædd sem er málskotsréttur forseta. Til hvers er hann? Það er málskotsréttur kjósenda til staðar hvort sem er
Það er alveg umræða sem má taka. Sjálfur skil ég það ekki alveg. Ég veit ekki alveg af hverju forseti ætti að senda eitthvað í þjóðaratkvæðagreiðslu sem að kjósendur geta sjálfir kallað fram með undirskriftum 10% kjósenda, nema ef það ákvæði er þannig úr garði gert að það sé líklegt til þess að ýmist draga úr getunni til þess að kalla fram þjóðaratkvæðagreiðslur eða til þess að ómerkja þjóðaratkvæðagreiðslur sem yrðu haldnar. Og þar kem ég að síðasta punktinu sem hv. þingmaður nefndi, sem varðaði það að gera skilyrði í þjóðaratkvæðagreiðslum þátttöku. Ég skil alveg hvað hv. þingmaður er að fara. Það hins vegar að mínu mati er mjög hættuleg nálgun að ætla að setja eitthvað slík skilyrði segjum þátttöku eða ákveðið hlutfall eitthvað því um líkt, vegna þess að það hefur áhrif á þátttökuna sjálfa. Það hefur áhrif á lýðræðislega umboðið sjálft. Með öðrum orðum að með því að sniðganga þjóðaratkvæðagreiðslu eða kosningu að þá er kjósandinn búinn að taka ákvörðun. Það finnst mér í grundvallaratriðum vera slæmt. Mér finnst að ég vera ákvörðun að mæta á kjörstað og tjá vilja sinn, ekki ákvörðun að sitja heima, gera lítið úr þjóðaratkvæðagreiðslunni, kvarta undan því hvað þessir og hinir eru miklir vitleysingar og halda partí á sama tíma. Mér finnst það ekki jákvætt, en það er eitthvað sem ég sé alveg fyrir mér að myndi gerast. Við eigum að vilja hafa sem mesta þátttöku og það þýðir, fólk á bara að vita það skal bara mæta á kjörstað eða vill að á sig sé hlustað. Hvað var að 10% og hef ég því miður ekki meiri tíma, virðulegi forseti, þá hefur það sýnt sig til dæmis í 3. orkupakkanum, umræðunni allri þeirri, 10% er ekki of lágt viðmið. Þetta er ágætis þröskuldur nú þegar. Þetta er ekkert róttækt, þetta er ekkert flókið, þetta er ekkert vandamál. Andsvörum er lokið. Já, ef forseti man rétt, sem er nú ekki á vísan að róa alltaf. Já. Þá lít ég svo að andsvörum er lokið, hv. þingmenn, og til máls tekur þá hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur segir, með leyfi forseta: „Ríkisstjórnin vill halda áfram heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar í þverpólitísku samstarfi með aðkomu þjóðarinnar og nýta meðal annars til þess aðferðir almenningssamráðs. Nefnd málið mun hefja störf í upphafi nýs þings og leggur ríkisstjórnin áherslu á að samstaða náist feril vinnunnar.“ Tilvitnun lýkur. Nefnd skipuð formönnum flokka sem sæti eiga á Alþingi hafa nú fundað nokkrum sinnum á þessum tæplega 2 árum sem liðnar eru frá því ríkisstjórnin tók við. Er sú vinna enn í gangi og allt gott og blessað með það og breytir framlagning þessa frumvarps engu þar Breytir minnisblað Bjarna Benediktssonar, hæstv. Fjármálaráðherra og formanns Sjálfstæðisflokks, heldur engu þar En í minnisblaðinu sem hann lagði fram á fundi umræddrar formannanefndar áréttar hann stefnu síns flokks sem flokksbróðir hans, hv. þingmaður Sjálfstæðisflokks, Birgir Ármannsson, hefur margítrekað hér í dag, að Sjálfstæðisflokkurinn leggist eindregið gegn heildarendurskoðun á þessu bráðabirgðaplaggi sem danski konungurinn gaf okkur Íslendingum náðarsamlegast. Þetta frumvarp sem við fáum nú í hendur hér í þinginu og mun fara í vinnslu hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar vinnur nefnilega ágætlega með vinnu formannanefndarinnar. Hvers vegna það? Jú, vegna þess að stjórnarskrárgjafinn er íslenska þjóðin. Þjóðin skal kjósa stjórnarskrá en löggjafinn er Alþingi og það er okkar hér að vinna frumvörp til stjórnskipunarlaga og klára málið. Og hér gefst almenningi og félagasamtökum kostur á að senda inn umsagnir og mæta fyrir nefndir. Þetta er gangur þingsins, herra forseti. Og þess vegna gleðst ég yfir framlagningu þessa frumvarps í dag og vil þakka öllum þeim sem hafa tekið hér til máls. Þó verði ég að játa hvort tveggja fullkomið kæruleysi og barnaskap, því að ég hef ekki, líkt og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson kveðst hafa gert, barist fyrir nýrri stjórnarskrá frá því að ég byrjaði að lesa. Nei, herra forseti, ég vissi ekkert af því að við ættum stjórnarskrá þegar ég byrjaði að lesa. Þá var ég bara að lesa bækur Guðrúnar Helgadóttur og Enid Blyton en las minna af stjórnskipunarlögum eða öðrum lögum almennt. Og ég ekkert viss að ég hafi vitað þegar ég byrjaði að lesa að til væri eitthvað sem hétu almenn lög. En svona erum við nú ólík, fólki sem starfar á Alþingi, og er það bara gott.
En mig langar af því tilefni að við ræðum hér þetta nýframlagða frumvarp nýja stjórnarskrá að fara aðeins yfir sögu stjórnarskrár lýðveldisins Íslands. En hér hafa þingmenn farið nokkuð yfir söguna frá því að Jóhanna Sigurðardóttir, þá forsætisráðherra, setti stjórnarskrána aftur á dagskrá árið 2010. En það hafði hún áður, þá sem óbreyttur þingmaður, margsinnis gert í sinni tíð. Og jaðrar við þráhyggju og þakka ég henni mjög fyrir þá þráhyggju. Mig langar að fara lengra aftur til tímans, aftur til þeirrar öldnu skrár sem enn við lýði á Íslandi dagsins í dag, til þeirrar stjórnarskrár sem okkur landsmönnum hefur verið kennt að Kristján IX hafi afhent okkur, enda stytta af afhendingunni beinlínis fyrir framan Stjórnarráðið. En það var ekkert Kristján IX sem afhenti okkur plaggið, enda hann hafa haft álíka mikinn áhuga á þessum málefnum Íslendinga, þar með talið stjórnarskránni, og Sjálfstæðisflokkurinn hefur á stjórnarskránni í dag. En Kristján þessi IX kom í heimsókn til Íslands 1874. Stjórnarskráin hins vegar barst til Íslands 1904 og var send aftur utan 1928. Styttan góða fyrir framan Stjórnarráðið telst því vera sögufölsun, herra forseti, og það miður. En það svolítið sögufölsun í umræðu nýju stjórnarskrána líka og farið mikinn, eða kannski ekki sögufölsun, meira kannski svona söguskekkju eða tilraun til söguskekkju. Af því að það hefur mjög mikið verið talað að verið sé að kollvarpa núgildandi stjórnarskrá og það helst háttvirtir þingmenn Sjálfstæðisflokks og þeirra fylgitungl sem svo ræða í opinberri umræðu. Frá árinu 1874 til 1942 voru lögð fram 36 mál á þingi til breytinga á stjórnarskránni. 4 sinnum náðu breytingar fram að ganga. Þar á meðal þegar stofna átti lýðveldið Ísland. Þingmannanefnd skyldi smíða tillögur til breytinga á stjórnarskránni, en skýrt var tekið fram að óheimilt væri að gera nokkrar aðrar breytingar á þeim tíma en þær sem beinlínis leiddu af sambandsslitunum við Danmörku og lýðveldisstofnun. Mikilvæg forsenda þeirrar samstöðu sem ríkti við afgreiðslu breytinganna 1944 var að þær náðu bara til afmarkaðra þátta stjórnskipunarinnar, en í áliti sagði að nefndin skyldi áfram undirbúa aðrar breytingar á stjórnskipulaginu. Felld voru út ákvæði konunginn og innleidd ákvæði forseta. Hlutverk forseta var að flestu leyti mjög sambærilegt við hlutverk konungs áður. Að öðru leyti stóð stjórnarskráin óbreytt, en frekari breytingar áætlaðar. 12 manna nefnd var skipuð til ráðgjafar eldri nefnd og enn var skipuð nefnd og aftur 2 árum síðar enn nefnd vegna þess að fyrri nefnd hafði lognast út af. Á árunum 1944 til 2005 komu fram ítrekaðar tillögur skipan nefnda til heildarendurskoðunar á stjórnarskrá án nokkurs árangurs. Og hef ég gantast með það hér að Sigurður Líndal hafi líklega setið í öllum stjórnarskrárnefndunum allt frá árinu 1874, enda var hann iðulega sá sem helst var og fyrstur var skipaður í nefndir stjórnarskrá. Einstaka breytingar hafa verið gerðar á öllum þessum tíma og þá aðallega varðar þingið sjálft. Þegar að þingmenn fundu sig knúna til að breyta kjördæmaskipan og afnám deildaskiptingar. En þar eiginlega að ræða eitthvað svona innanhús vinnustaðapólitík. Og þá fannst þeim alveg upplagt að breyta þessum samfélagssáttmála Íslendinga af því að það þurfti að ákveða hver ætti hvaða skrifborð inn á þingi. Þá mátti breyta stjórnarskránni. En þegar kemur að eigum Íslendinga eða mannréttindum eða lýðræði eða öðru, nei, þá málið of umdeilt í bullandi ágreiningi.
Í tilefni af 50 ára afmæli lýðveldisins var samþykkt breyting á mannréttindakaflanum og það virðist hafa verið í sátt Sjálfstæðisflokksins sem lagðist ekki í langt málþóf yfir breytingum á mannréttindakaflanum, enda fylgdi sú breyting aðild okkar að mannréttindasáttmála Evrópu. En lítið fer fyrir umræddri sátt í dag og að sögn hv. þingmanna Sjálfstæðisflokksins nauðsynlegri sátt og þess vegna sitjum við ennþá uppi hér með samfélagssáttmála íslensku þjóðarinnar sem er bráðabirgðaplagg og að mörgu leyti úrelt. Svo heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar sem átti að fara fram eftir að Ísland varð lýðveldi fór loksins af stað. Heildarendurskoðunin fór loksins af stað með skipun stjórnlagaráðs, 25 einstaklinga úr ýmsum áttum og þetta var samþykkt hér á Alþingi árið 2010 með lögum stjórnlagaþing og svo var kosið stjórnlaganefnd sem var falið að undirbúa þjóðfund og kosning stjórnlagaþings og það er búið að fara vel yfir allan þennan feril hér í dag, þannig að ég ætla nú ekki að þreyta hv. þingmenn með því að ítreka það og endurtaka það sem hefur verið fjallað frá árinu 2010. Þetta hefur verið reifað ítarlega hér meðal annars af hv. flutningsmanni þessa frumvarps, Loga Einarssyni, formanni Samfylkingarinnar, sem með flutningnum tekur við keflinu af fyrrum formanni Samfylkingarinnar, Jóhönnu Sigurðardóttur. Og saman munum við með styrku liðsinni annarra þingmanna hér halda þessu kefli á lofti, enda verkinu við heildarendurskoðun á bráðabirgðaplagginu enn ólokið. Nýja stjórnarskráin var samin, ritrýnd, unnin og lagfærð, hana kosið í þjóðaratkvæðagreiðslu en þjóðarviljinn var og er enn af þingflokki Sjálfstæðisflokks og að mér sýnist annarra stjórnarflokka sem einhvern veginn hafa verið fjarverandi hér í umræðunni í dag, verið virtur að vettugi. Þjóðarviljinn er virtur að vettugi vegna þess að hv. þingmönnum Sjálfstæðisflokksins og mögulega annarra stjórnarflokka finnst bara ekki tímabært að fara í heildarendurskoðun. En þar er bara meirihluti almennings ósammála og var ósammála líka í fyrra þegar gerð var skoðanakönnun. En þá sagði meirihluti þjóðarinnar að það ætti að ljúka þessari vinnu. Hvar er þá ágreiningurinn? Er það enn einu sinni Sjálfstæðisflokkurinn versus þjóðin? Þar virðist ágreiningurinn liggja. Og ég held að ég verði að hryggja hv. þingmann Birgi Ármannsson sem stendur hér vaktina fyrir ríkisstjórnina í dag og er að öðrum ólöstuðum öflugasti varðmaður gömlu bráðabirgðastjórnarskrárinnar, að ég held að hann verði á endanum undir í sinni baráttu fyrir langlífi og áframhaldandi lífi bráðabirgðaplaggs. Enda held ég að íslenska þjóðin eigi það skilið að fá núna sinn eigin samfélagssáttmála. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstu til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti. Mér fannst sumt í sagnfræðilegri upprifjun hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur áhugavert og hefði viljað að hún færi aðeins nánar yfir þær breytingar sem hafa átt sér stað á stjórnarskránni frá 1944. Hún gerði nú lítið úr þeim breytingum en það er nú engu að síður svo að frá lýðveldisstofnun hefur stjórnarskránni verið breytt 7 sinnum og ef ég man rétt, ég man ekki hvort það eru 46 eða 48 af núgildandi ákvæðum sem eru breytt frá þeim tíma og það má auðvitað vera þeirra skoðunar að það sé allt of lítið en það er bara umtalsvert engu að síður. Það þýðir líka
að allt tal heildarendurskoðun hefur auðvitað annan blæ í dag heldur en 1944. Það er auðvitað verið að tala að heildarendurskoðun getur farið fram í ýmsum hætti. Hún getur farið fram með þeim hætti, til dæmis sem hæstv. Forsætisráðherra hefur lagt upp með, að það sé farið í gegnum einstaka kafla og einstök ákvæði stjórnarskrárinnar og rætt og metið og eftir atvikum lagt til að breyting verði. En það er líka hægt að gefa sér fyrirfram að það verði að breyta sem mestu og það er auðvitað þannig sem nálgun stjórnlagaráðs er. Þegar vísað er til þess að hinn óbilgjarni þingflokkur Sjálfstæðisflokksins hafi staðið gegn öllum breytingum, þá verð ég að minna á að afstaða Sjálfstæðisflokksins í þessum efnum hefur nú legið nokkuð skýr fyrir frá kjörtímabilinu 2009 til 2013. Það hefur alloft verið eftir kosninga í landinu frá þessum tíma. Alloft hafa komið fram flokkar sem hafa veifað því mjög í kosningabaráttunni að þeir legðu höfuðáherslu á það að koma tillögum stjórnlagaráðs í gegn. Þannig að það er ekki þannig að kjósendur hafi ekki haft tækifæri á þessu 7 ára tímabili til þess að hafa með einhverjum hætti áhrif á atburðarásina í þessum efnum. Og svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Ármannssyni kærlega fyrir andsvarið. Ég er vel reiðubúin að sýna og fara yfir allt sem hefur gerst á þessu tímabili frá því að við fengum þessa stjórnarskrá til dagsins í dag, enda hef ég tekið þetta saman og lúslesið og þess vegna gat ég til dæmis á þessum stutta tíma nefnt hversu oft hefur verið gerð tilraun til breytinga og svo framvegis. En á 10 mínútum þá er ansi flókið að fara djúpt ofan í allar tillögur sem að allar þær fjölmörgu nefndir sem ég nefndi áðan sem hafa verið skipaðar til þess eða settar saman til þess að breyta stjórnarskránni hafa lagt til. Það er ógreiningur hér á 10 mínútum. En ég er fús til þess að taka þetta saman og ég er viss að upplýsingasvið Alþingis er einnig tilbúið til þess að taka saman þessar upplýsingar vegna þeirrar vinnu sem að framundan er í hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. En vegna orða hv. þingmanns að heildarendurskoðun á stjórnarskrá hafi allt annan blæ í dag en árið 1944, þá verð ég eiginlega að velta fyrir mér hvers vegna hv. þingmaður heldur þessu fram. Og ég leyfi mér að efast að hann viti það endilega og sé með það á hreinu, því þrátt fyrir að hv. þingmaður hafi verið hér lengur á þingi en flestir og sé eldri en margir, þá leyfi ég mér að efast að hann hafi verið á þingi árið 1944 og geti því sagt til það hvers konar blæbrigði voru á umræðunni heildarendurskoðun stjórnarskrár á þeim tíma. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, það er alveg rétt hjá hv. þingmanni. Það er aðeins farið að fenna yfir hjá mér það sem við vorum að ræða hér 1944. En ég verð þó að segja að ég hygg án þess að ég vilji fullyrða mikið að þegar menn töluðu þetta heildarendurskoðun stjórnarskrárinnar 1944 þá hafi menn haft afskaplega mismunandi hugmyndir það á þingi hvað þeir áttu við. Og ég held að það hafi líka endurspeglast í þeirri vinnu sem átti sér stað strax í kjölfar lýðveldisstofnunarinnar og fram á 6. áratuginn að margir töluðu stjórnlagabreytingar, sumir miklar breytingar, aðrir litlar breytingar og eins og oft og iðulega að þá hafa einstakir flokkar og einstakir menn mjög mismunandi viðhorf til þess hvernig þeir meta slíka hluti. En allt í góðu með það, við komumst ekki lengra með það. Af því að hv. þingmaður nefndi varðandi þær breytingar sem átt hafa sér stað á stjórnarskránni á lýðveldistímanum, þá hygg ég nú að þetta sé einmitt til á heimasíðu Alþingis í umfjöllun eða samantekt efnis stjórnarskrármál. Það er ágætis ef menn eru
og kannski fyrir almenning ekki alveg aðgengilegt að komast inn í það, en með smáleit á heimasíðu Alþingis þá er hægt að komast í mjög viðamikið efni stjórnarskrármál og þar á meðal þetta. Og þá held ég að menn sjái meðal annars, eins og það sem ég var kannski að reyna að koma að hér í fyrra andsvari mínu, að þrátt fyrir það sem sagt hefur verið þá hafa átt sér stað umtalsverðar breytingar á stjórnarskránni á lýðveldistímanum í þetta 6 eða 7 lotum og meirihluti greinanna sem nú standa í stjórnarskránni eru breyttar frá því sem áður var. Og auðvitað getum við verið þeirrar skoðunar að það sé of lítið og ég get verið þeirrar skoðunar eins og margir hér í þessari umræðu í dag að einstök ákvæði núverandi stjórnarskrár séu þannig að það sé ástæða til að breyta þeim. Ég er tilbúinn að samþykkja það. En það að það þurfi að henda út öllu hinu gamla og taka upp allt nýtt, ég er ekki alveg tilbúinn að skrifa upp á það. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvar. Já, það er þetta með skilning fólks árið 1944 á orðinu heildarendurskoðun. Söguritarar segja þó að það hafi skýrt verið tekið fram við atkvæðagreiðsluna á þeim tíma að hér ætti eingöngu að greiða atkvæði um þennan þátt, það er að segja varðandi stofnun lýðveldis, vegna þess að hitt myndi taka of langan tíma. Og það var ekki meiri misskilningur eða ólíkur skilningur á þessu en svo að það var sérstaklega tekið fram að það ætti ekki að fara í heildarendurskoðun þarna og þess vegna væri þetta bráðabirgðaplagg af því að nefnd var strax sett á laggirnar til þess að fara yfir þetta mál og fara yfir þetta plagg, þetta gamla plagg og færa það til þess sem að við Íslendingar viljum hafa sem okkar samfélagssáttmála. Þetta hefur ekkert með einhvers konar þjóðernishyggju að gera. Mér er afskaplega hlýtt til Dana og dönsku drottningarinnar og alls hennar fólks. En hins vegar þá er það svo að ég held að íslenska þjóðin eigi rétt á því að fá sinn eigin samfélagssáttmála. Ég held að það sé kominn tími á það. Varðandi þær breytingar sem hafa verið gerðar og fjölmörgu breytingar, það var það auðvitað mannréttindakaflinn, en svo eru þetta yfirleitt orðalagsbreytingar vegna til dæmis þegar efri og neðri deild þingsins voru sett saman í eitt eða breytt, þá þurfti að gera breytingu á stjórnarskránni vegna þess. Það þurfti að gera breytingar vegna kjördæma og ýmislegt annað sem ég næ ekki að fara yfir. Þannig að þetta eru þær breytingar sem hafa verið gerðar sem að lúta ekki að þjóðareign eða lýðræðishlutum. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er ekkert efnislega að setja út á ræðu hv. þingmanns en bara vegna þess að hv. þingmaður nefndi mig sérstaklega nafn og hann langaði með að leiðrétta eitt sem fór aðeins miður. Ég las ekki stjórnarskrána þegar ég byrjaði að lesa, heldur á táningsaldri þegar ég las hana fyrsta sinn, ásamt barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og annað efni sem gerir táning jafnan óþolandi, en svo sá sem hér stendur var. Ég býst ekki við neinu svari af hv. þingmanni, mér langaði bara að kæmi hérna fram, fannst ekki við hæfi að bera með sakir, en það voru ekki miklar sakir, en allavega, ég fannst rétt að hafa þetta á hreinu. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég biðst velvirðingar. Ég skildi ræðu hv. þingmanns eins og hann væri að tala allt frá því, frá táningsaldri og allt frá því hann fór að lesa. Þannig að ég hélt þetta væri frá því hann lærði að lesa en ekki lesa stjórnarskrána. En aftur verð ég að viðurkenna minn barnaskap og kæruleysi að ég var ekki svona ábyrgt ungmenni eins og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson. Þegar ég var unglingur þá var ég að dunda mig við annað en að lesa stjórnarskrána.
Þá er þessum merkilegu andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Það er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, sala á CBD í almennri sölu, þingsályktunartillaga 285. mál á þingskjali 321, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég mæli hér með tillögu til þingsályktunar CBD í almennri sölu. En undanfarin ár hefur mikið verið rætt notagildi hampjurtarinnar. Eftirspurn eftir iðnaðarhampi hefur vaxið hratt í heiminum en hann er notaður í fjölmargar iðnaðarvörur, til dæmis einangrun í bíla, pappír, matvæli og byggingarefni, og geta því mikil tækifæri falist í því að rækta iðnaðarhamp hér á landi. Úr jurtinni er einnig hægt að vinna virku efnin THC og CBD, en hið síðarnefnda hefur meðal annars verið notað sem fæðubótarefni í matvæli, snyrtivörur og sem lyf. Í 6. grein laga ávana- og fíkniefni er kannabis tilgreint sem ávana- og fíkniefni sem fellur undir 1. málsgrein 2. grein laganna, og ákvæðið tekur bæði til plantna innan kannabisættkvíslarinnar og þeirra efna sem unnin eru úr þeim plöntum. Helstu virku efni kannabisplantna eru THC, eins og ég nefndi áðan, sem heitir tetrahydrocannabinol, sem er vímugjafi, hugvíkkandi efni, og CBD, sem er cannabidiol, sem er ekki vímugjafi. Bæði efnin hafa læknisfræðilegt notagildi og má nota þau í ýmsum tilgangi, en vegna skilgreiningar á kannabisi og afleiðum þess sem ávana- og fíkniefnis eða ávana- og fíknilyfs þegar um er að ræða tilbúin lyf, eru vörur sem innihalda THC eða CBD lyfseðilsskyld, eftirritunarskylд og setamerkt. Slík lyf verða því aðeins fengin gegn ávísun læknis með sérfræðimenntun. Í ljósi þess að CBD er ekki vímugjafi eru fá eða jafnvel engin rök sem standa til þess að það skuli flokkað sem ávana- og fíkniefni eða lyf. Núverandi lagaleg staða CBD er óskýr þar sem það er ekki sérstaklega tilgreint í lögum ávana- og fíkniefni né heldur í reglugerðum settum á grundvelli laganna. Hins vegar hefur CBD, sem sagt cannabidiol, alla jafna verið skilgreint sem eitt af virkum efnum kannabisplöntunnar sem flokkast sem ávana- og fíkniefni samkvæmt áðurgreindum lögum. Það má því teljast líklegt að CBD gildi sömu reglur og önnur efni sem unnin eru úr kannabisi. Það er að einungis sé heimilið að flytja það inn að fengnu markaðsleyfi Lyfjastofnunar, það sé lyfseðilsskylt, eftirritunarskyllt og setamerkt. Þetta hlýtur að þykja furðulegt, forseti, þegar er að ræða efni með óumdælanlegt notagildi og er hvorki ávanabindandi né vímugjafi. Það er hægt með einföldum hætti að vinna virka efni CBD úr iðnaðarhampi sem inniheldur mjög lítið eða ekkert THC. Mörg nágrannaríki Íslands hafa farið þá leið að heimila slíka vinnslu og lausasölu á afurðunum þegar styrkleiki THC, sem er það virka efni í kannabisplöntunni sem veldur vímu, þegar styrkleiki THC er innan við skilgreind mörk. Sem dæmi má nefna að í Bretlandi er heimilt að vinna hamptrefjar, olíu og aðrar vörur úr hampjurt að því gefnu að framleiðandinn hafi leyfi fyrir því og að tiltekin skilyrði magn THC séu uppfyllt. Þegar kemur að lagasetningu kannabisvörur hefur Evrópusambandið þegar aðgreint THC frá öðrum vörum sem vinna má úr hampjurtinni. Þannig er ræktun og vinnsla úr hampjurtinni lögleg í mörgum Evrópusambandsríkjum þegar er að ræða plöntur sem innihalda THC-magn undir skilgreindum mörkum. Þær reglur sem gilda hvaða vörur megi vinna úr jurtinni og fyrirkomulagið á sölu þeirra fer eftir löggjöf hvers lands. Mörg lönd hafa þegar heimilað sölu á vörum sem innihalda CBD sem annaðhvort lausasölulyf eða fæðubótaefni eða bæði. Eftirspurn eftir aðgengi að vörum sem innihalda CBD hér á landi er nú þegar talsverð. Rétt er að bregðast við þeirri eftirspurn og heimila slíkt aðgengi enda eru engin rök sem mæla gegn því. Efni veldur engri vímu, það er ekki ávanabindandi og notkun þess getur verið til hagsbóta fyrir einstaklinga.
Það er því lagt til með þessari þingsályktunartillögu að heilbrigðisráðherra verði falið að gera viðeigandi breytingar á reglugerðum til þess að heimila að vörur sem innihalda CBD verði aðgengilegar í almennri sölu. Og ef þess þarf leggi ráðherra einnig fram frumvarp til laga til nauðsynlegra breytinga á lögum. Ég legg svo til að þetta mál fari í velferðarnefnd, enda held ég að það eigi heima þar og bara vona eftir því að það verði góð umræða innan velferðarnefndar CBD og nauðsyn þess að gera það aðgengilegt. Já, nú veitir andsvar hv. 3. þingmaður, 4. þingmaður Norður, Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Halldóru Mogensen kærlega fyrir sína framsögu og að leggja þetta mál fram. Nú hef ég heyrt aðeins í umræðunni og kem hingað bara upp, kannski pínulítið til þess að fá þetta almennilega fram. Af því að ég hef heyrt í umræðunni að fólk að slá saman þessari mjög svo gagnlegu þingsályktunartillögu, slá saman við afglæpavæðingu fíkniefna og svo þriðja máli sem neyslurými hjá heilbrigðisráðherra. Þannig að ég vil bara spyrja hv. þingmann einfaldra spurningar. Hefur þetta eitthvað með vímuefni að gera? Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, það nú einfalt svar við þessu og það bara nei. Þetta hefur ekkert með vímuefni að gera. Þetta hefur með það að gera að gera CBD, sem eitt af virku efnunum í kannabisplöntunni, aðgengilegt. CBD virka efni sem veldur ekki vímu. Þannig að þetta hefur ekkert með vímuefni að gera. En mögulega ástæðan fyrir því að verið að slá þessu öllu saman í umræðunni út af því að ég hef nýverið lagt fram og mælt fyrir þingmáli afglæpavæðingu vímuefna og þar af leiðandi hef ég verið spurð út í bæði á sama tíma og svo náttúrulega heilbrigðisráðherra að leggja fram aftur þingmáli neyslurými. Þannig að kannski að það sé ástæðan fyrir að fólk sé að slá þessu saman, en það sem sagt nei, þetta mál sem ég að mæla fyrir núna, það hefur ekkert með vímuefni að gera. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og spyr þá á sömu nótum, getur ég ætla að óska eftir því að hv. þingmaður hætti að trufla þann sem ég að spyrja á þessum tímapunkti. Getur sá sem að virkilega myndi leggja sig fram fundið í þessari vöru eitthvað sem gæti mögulega orðið ávanabindandi eða valdið vímu? Og svarar andsvari öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, svarið aftur nei. CBD hvorki ávanabindandi né fíkniefni, en hv. þingmaður sem truflaði mig áðan var í raun og veru bara að láta mig vita að ég hefði mismælt mig áðan, þannig að það bara ágætt og ég þakka honum fyrir það. En ég sagði að ég hefði lagt fram þingmál afglæpavæðingu fíkniefna þegar ég lagði fram þingmál afglæpavæðingu vörslu neysluskammta vímuefna og það náttúrulega allt annað mál, þannig að það eins gott að vera á tánum með orðanotkun í pontu Alþingis. Andsvörum lokið. Næstu tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. flutningsmanni Halldóru Mogensen fyrir flutningsræðuna og langar að ræða aðeins þessa tillögu. Ég held að hugsunin í því sem að hv. þingmaður rakti hér í ræðu sinni, það að segja að CBD sé ekki vímuefni og því eigi það ekki að vera skráð sem slíkt, ég tel að sú hugsun sé rétt. Ég hins vegar ekki kominn alveg þangað sem hv. þingmaður að við eigum að fara alla leið yfir að heimila efnið í almennri sölu.
er mikilvægt að við höfum það í huga að í dag er hægt að fá lyf sem innihalda CBD framleidd eftir þessum sömu ströngu skilyrðum og lyfjaframleiðendur og lyfjastofnanir út allan heim krefjast gegn svokölluðum undanþágulyfseðli á Íslandi. Og ég held að það sé óþarflega umhendis. Það væri í rauninni alveg nægilega stórt skref að ákveða hreinlega að lyfið væri lyfseðilsskylt eins og mörg önnur lyf sem eru með virk efni. Þingmaðurinn nefndi í ræðu sinni sem er rétt að lyfið hefur tiltekin lyfrif og ég myndi setja svona athugasemd við það að þau kannski ekki alveg óumdeild en þau eru sannarlega einhver og þess vegna held ég að sé skynsamlegt að fara þessa svona varfærnari leið sem ég nefndi. Ástæðan er kannski mest sú að ég lít svo á að þetta sé eins og hvert annað lyf og það er notað við sjúkdómseinkennum og alls konar kvillum. Það er hins vegar ekki kannski til mikið af gagnreyndum rannsóknum sem að sýna fram á notagildi lyfsins eða gagnsemi en þær eru þó einhverjar. Það er ekkert rosalega kannski umfangsmiklar rannsóknir sem hafa verið gerðar. Þó ég skilji hug þingmannsins til þess að vilja og flutningsmanna að vilja gera efnið aðgengilegt, að þá held ég að sé líka í því ákveðin, við skulum segja neytendavernd, að ætlast til þess að þetta efni eins og önnur virk efni gangist undir sömu skilyrði og önnur lyf sem við notum við sjúkdómum og þurfi þess vegna að vera í jafn ströngu framleiðsluferli og slík lyf og það væri að minnsta kosti skynsamlegt fyrsta skref áður heldur en við færum alla leið í þessu efni en það kann að vera að það verði flötur á því í hv. velferðarnefnd að finna einhvers konar snúning á þessu sem er hægt að vinna með en að minnsta kosti þá tel ég að þetta væri skynsamlegra skref heldur en að fara alla leið í almenna sölu. Fleiri hafa ekki gott til hljóðs og baðst andsvar, afsakið. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður til andsvar. Forseti, maður nú ekki að klára þessu umræðu svo fljótt að þetta sé búið. En mig langar til þess að spyrja hv. þingmann þar sem að í ljósi þess að lyfjalög eru gríðarlega íþyngjandi, skiljanlega og réttilega og krefjast margvíslegra leyfa frá hinu opinbera og íþyngjandi framleiðendum, innflytjendum, smásölum og ekki síst neytendum, þá velti ég fyrir mér hver rökin eru fyrir því að skilgreina CBD sem lyf frekar en til dæmis fæðubótaefni. Það eru alveg til ritrýndar fræðigreinar sem hafa sýnt fram á að neikvæð áhrif CBD á líkamann eru nánast engin. Og líkaminn virðist samkvæmt rannsóknum vinna vel úr CBD með fáum og smávægilegum aukaverkunum sem flest tengja stórum skömmtum. Sama má segja fjölmörg vítamín en engum dettur þó í hug að skilgreina lýsi sem lyf eða D-vítamín. Og ég spyr því hv. þingmann hvers vegna ef að efnið er hættulaust eða svona nánast hættulaust, hvers vegna þörf er á því að setja svo íþyngjandi skilyrði á það að það verði flokkað sem lyf? Af hverju má þetta ekki bara vera aðgengilegt ef að fólk er að kalla eftir þessu og það eru ofboðslega margir í samfélaginu sem eru að nota þetta í dag. Þetta er á svörtum markaði, er að flytja þetta inn og þetta er að hjálpa gríðarlega mörgum. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson svarar andsvari.
Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni spurningarnar. Þingmaðurinn kom inn á það að lyfjalög væru að vissu leyti íþyngjandi og að sumu leyti eru þau það náttúrlega vegna þess að við viljum það, að við viljum að þeim sem þurfa að nota lyfin sé vernd í þeim lögum og að þau nái að halda utan um framleiðslu og sölu lyfja. En það kannski einmitt þess vegna sem ég svona fyrst og fremst að hugsa þetta, að það eru, þingmaðurinn nefndi það að þó að það væri kannski ekki miklar aukaverkanir þá eru það nokkrar og það eru líka milliverkanir sem skynsamlegt eða sem erfitt skulum við segja að ná almennilega utanum svona í fyrsta kastinu. Lyfið þegar framleitt, eða það er að segja lyf með þessu virka efni þegar framleitt og til reiðu og með breytingu á íslensku sennilega með breytingu á íslenskum reglugerðum að þá hægt að stíga það skref þegar í dag, það er að segja að heimila lyfið. Og ég held að ef að fólk kallar eftir lyfinu þá myndi það svara þeirri eftirspurn. Það er annað sem í þessu sem að ég hræddur við vegna þess að ég hef náttúrulega mjög oft unnið með skjólstæðingum í gegnum tíðina sem hafa verið að taka þessi svokölluðu lausasölulyf og það er svona almenna reglan að það ekki mjög strangar framleiðslureglur þau. Það er mjög oft þannig að samsetning þeirra og innihald óvisst miðað við til dæmis þau lyf sem að fara í gegnum strangara vinnsluferli og stöðlunarferli. Og ég bara þeirrar skoðunar að þangað til að við erum með meiri upplýsingar CBD í læknisfræðilegum tilgangi að þá eigum við að fara varlega og stíga eitt skref í einu. Halldór Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni. Forseti, já, við höfum væntanlega þess sem að ég og hv. þingmaður sitjum saman í velferðarnefnd, þá eigum við eftir að taka þessa umræðu áfram þar sem bara mjög gott og ég ber alveg virðingu fyrir því að fólk vill fara varfærnislega á stað með nýja hluti. Þannig að ég í raun og veru bara hlakka til þess að fá umsagnir og að fá þá sérfræðinga til nefndarinnar til þess að víkka út þetta samtal og fræða okkur betur CBD sem þá væntanlega lyf eða fæðubótaefni. En mig langar til þess að spyrja hv. þingmann að öðru, varðandi út af því að þetta kemur líka inn á hvort það sé löglegt að rækta iðnaðarhamp á Íslandi. Það er að segja þar sem að í lögum núna ávana- og fíkniefni að þá kannabisplantan öll þar undir. Og velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé mér sammála mikilvægi þess eða hvort hann telji að þörf sé á því að taka CBD dálítið út fyrir svigann, það er að segja bara taka það út þannig að það falli ekki undir lögum ávana- og fíkniefni sem myndi gera það að verkum að það myndi taka svona laga- og reglugerðar umhverfi hérna á Íslandi varðandi iðnaðarhamp bara svona af gráa svæðinu og gera það bara skýrt að það væri leyfilegt að rækta hér iðnaðarhamp sem væri þá með litlu magni sem væri skilgreint þá af THC og myndi gera okkur fært að rækta og framleiða vörur úr þeim hamp hér á Íslandi sem mjög umhverfisvæn leið til þess að fara, til dæmis til þess að búa til textíl eða steypu eða pappír eða hvað sem það nú er. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Halldóri Mogensen fyrir spurningarnar og mér kunnugt þessar vangaveltur sem þingmaðurinn bar upp hvort það væri yfirleitt löglegt að rækta iðnaðarhamp á Íslandi og kannski í strangasta skilningi lagatúlkunar þá það líklega ekki. Eða það allan getur orkað tvímæli skulum við segja hvort það löglegt. En ég sammála þingmanninum það að virkaefni CBD eigi að taka út fyrir sviga. Ég sammála þingmanninum hvað það varðar vegna þess að það myndi greiða götu til að mynda skráningar lyfja sem innihalda þetta efni og aftur þá værum við að skrá lyf sem innihalda þetta efni
eftir þeim leikreglum sem þegar eru með framleiðslu lyfja. Varðandi svo síðan það sem hv. þingmaður spurði áðan með það hvað lyf og hvað ekki lyf, þá það náttúrulega það svona miklu stærri umræða og þetta fara út víðan völl í því. Að minnsta kosti taka lyfja, til dæmis eins og lýsis, og takið eftir ég segi lyfja eins og lýsis, hún getur í sumum tilfellum verið á við lyfjatöku, það að segja nánast verið taka vegna sjúkdómsástands eins og til dæmis D-vitaminskorts sem aftur hefur áhrif á marga fleiri sjúkdóma. Þannig að mörkin á milli ekki alveg, þau eru ekki alveg eins og eitthvað strik, en ég vona að þetta mál fái góða umfjöllun í nefndinni og það spennandi að sjá hvort það hægt að ná einhvers konar lendingum í því, en frumvarpið eins og það liggur fyrir, ég get ekki fellt mig við það. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, sveitarstjórnarlög, frumvarp 67. mál á þingskjali 66, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingar á sveitarstjórnarlögum nr. 138/2011 fjölda fulltrúa í sveitarstjórn. Þetta er á þingskjali 66. Fyrsti flutningsmaður Jón Gunnarsson fjarverandi og því var ég kallaður inn á varamannabekknum, enda einn af meðflutningsmönnum málsins, en auk okkar tveggja eru hv. þingmenn Bryndís Haraldsdóttir, Njáll Trausti Friðbertsson, Vilhjálmur Árnason, Karl Gauti Hjaltason, Ólafur Ísleifsson og Bergþór Ólason, flutningsmenn þessa frumvarps. Eins og kemur fram í greinargerð hefur frumvarp þessa efnis verið lagt fram tvisvar sinnum áður á 148. og 149. löggjafarþingi en ekki náð fram að ganga. Sveitarfélög eru stjórnvöld og falla þar með í flokk handhafa framkvæmdarvalds samkvæmt 2. grein stjórnarskrárinnar. Þau eru því hluti af stjórnsýslukerfinu og ber þeim að fylgja almennum reglum sem gilda starfsemi stjórnvalda og framkvæmd stjórnsýslu. Samkvæmt 1. málsgrein 78. greinar stjórnarskrárinnar skulu sveitarfélög ráða sjálf málefnum sínum eftir því sem lög ákveða. Með þessu orðalagi að þau ráði sjálf málefnum sínum vísað til sjálfstjórnar sveitarfélaga. Í sjálfstjórn þeirra felst meðal annars að íbúar sveitarfélaga hafi lýðræðislegan rétt til að kjósa stjórn sveitarfélagsins í almennum kosningum. Kveðið er á fjölda sveitarstjórnarmanna í 1. málsgrein 11. greinar sveitarstjórnarlaga. Gildandi lagaákvæði hefur þannig áhrif á fjölda fulltrúa í sveitarstjórnum. Mikilvægt er að standa vörð sjálfsstjórnarrétt sveitarfélaga og tryggja sú lýðræðislega hugsun sem býr að baki sveitarstjórnarstiginu og reglum kosninga til sveitarstjórna að sveitarstjórnarfulltrúar séu fulltrúar íbúa sveitarfélaga endurspegli á virkan hátt vilja íbúanna. Hugmyndafræðilegu grundvöllur 1. málsgreinar 78. greinar stjórnarskrárinnar að tryggja rétt íbúa á svæðisbundnum svæðum til að ráða sjálfir tilteknum málefnum án afskipta ríkisvaldsins. Því telja flutningsmenn frumvarpsins rétt að sveitarfélög geti sjálf ráðið fjölda aðalmanna í sveitarstjórn. Hafa beri eftirfarandi í huga eins og fram kom í athugasemdum við 2. málsgrein 11. greinar í greinargerð frumvarpsins sem varð að gildandi sveitarstjórnarlögum, en þar segir orðrétt með leyfi hæstv. Forseta: Mikilvægt er þó einnig að hafa í huga að það stjórnskipulag sem frumvarpið gerir ráð fyrir að gildi starfsemi sveitarfélaga
gerir ekki ráð fyrir mjög stórum sveitarfélögum enda byggt á því að sveitarstjórnin sjálf taki allar meiri háttar ákvarðanir um rekstur og stjórnsýslu sveitarfélagsins og beri á þeim ábyrgð. Tilvitnun lýkur. Verði frumvarp þetta að lögum verður sveitarstjórnum í sjálfsvald sett að ákveða fjölda aðalmanna í sveitarstjórn í samþykktum sínum innan þeirra einu marka að fulltrúarnir verði aldrei færri en 5 og ekki fleiri en 7 þar sem íbúar sveitarfélags eru færri en 2000. Breytingarnar sem lagðar eru til á 2. málsgrein 11. greinar fela því í sér að það verði frumvarpið að lögum verður sveitarfélagi aldrei skylt að fjölga fulltrúum í sveitarstjórn þótt íbúafjöldi taki breytingum. Þá má nefna að sveitarfélögin hafa sjálfstæða tekjustofna og fjárveitingavald innan ramma laga, samanber 2. málsgrein 78. greinar stjórnarskrár. Tekjur sveitarfélaga og svigrúm til að nýta þær eru lykilatriði þegar að litið til þess hvað sveitarfélögin geta tekið sér fyrir hendur sjálf. Það að eigin frumkvæði, eins og til dæmis að ákveða fjölda aðalmanna í sveitarstjórn. Þess má geta að fjárhagsleg áhrif þessa frumvarps nái það fram að ganga á ríkissjóð eru engin. Hæstv. forseti, að lokinni þessari umræðu þá legg ég til að frumvarpið gangi til hv. umhverfis- og samgöngunefndar til umfjöllunar. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óðsson Proppé, veitir andsvar. Forseti, hér kominn gamall kunningi, ég ætla ekki endilega að segja góðkunningi, þar sem að ég hef ekki haft sérstaklega góða reynslu af þessu máli í þau skipti sem að það hefur komið hingað inn. Og ég alltaf jafn hissa á því að þetta mál komi hingað fram, en aldrei eins og núna. Það hefur komið fram í umræðum öðrum þetta mál, þar að segja þegar það hefur lagt fram á öðrum tíma, að kerfið eins og það í dag ekki eitthvað sem að ríkisvaldið kokkaði upp eða dró einhverjar tölur upp úr einhverjum hatti, heldur það afleiðing umfangsmikillar vinnu sem að farið var í með sveitarfélögunum. Þar sem að niðurstaða hennar varð sú sem að við búum við í dag. Það var ekkert síður frá sveitarfélögunum sjálfum að sett var upp ákveðin tafla að íbúafjöldi réði einfaldlega því hvað væru margir fulltrúar í sveitarstjórnunum. Þannig að það þyrfti ekki að karpa og takast á það nokkuð reglulega, heldur yrði þetta bara nokkurn veginn eins og klukka, að ef að íbúafjöldi færi yfir ákveðin magn, þá bara fjölgaði fulltrúum í sveitarstjórnum. Og ég fékk ekki upp úr hv. flutningsmönnum þá, sem var nú annar framsögumaður þá en hv. þingmaður Óli Björn Kárason, hvaða greiningarvinna byggja baki þessu frumvarpi núna sem væri betri en það samstarf sem að fram fór við sveitarfélögin á sínum tíma. Nú svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, bara til að það sé alveg skýrt, þá þetta frumvarp sem hér liggur frammi ekki með neinum hætti að skerða sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga. Með neinum hætti. Þau geta hagað sínum málum með þeim hætti sem þau kjósa. Það þvert á móti verið að auka frelsi sveitarfélaga til að taka ákvörðun í eigin mál. Við erum, sem sagt, greiningavinnan tiltölulega einföld. Við sem erum minnsta kosti í þingliði Sjálfstæðisflokksins höfum verið talsmenn þess að auka fremur frelsi og hætta að þvinga fram einhver ákveðin atriði ef hjá því komist. Þetta mun ekki neyða til dæmis Reykjavíkurborg
eða önnur sveitarfélög að taka ákvörðun um að fækka í sveitarstjórn eða í borgarstjórn hér í Reykjavík ef þau kjósa að hafa þann fjölda sem þau vilja hafa og taka tillit til þess hvernig íbúafjöldi þróast í framtíðinni og fjölga eða fækka eftir atvikum, nema síður sé. Eina sem sagt hér lágmarksfjöldi í sveitarstjórn skuli þó vera 5. Það eru einu svona takmörkin sem að flutningsmenn að leggja til. Að öðru leyti viljum við bara að þetta sé í höndum sveitarstjórna og íbúa sveitarfélaganna sjálfra. Og ég hygg nú að það ætti að vera alveg ágætis sátt um það að færa valdið frá einmitt ríkisvaldinu eða löggjafarvaldinu og færa það heim í hérað og lofa sveitarstjórnarfólkinu í samráði við sína umbjóðendur, íbúan í sveitarfélögunum, að taka ákvörðun um fjölda íbúa, þó með þessu skilyrði aldrei færri en 5. Kolbeinn Óttarsson Proppé, 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, veitir andsvar öðru. Forseti, það er ágætt að hv. þingmaður áttaði sig sjálfur á mótsögninni í máli sínu í annars vegar umræðum um hið mikla frelsi sem að flutningsmenn að færa sveitarfélögunum, en hins vegar í því að hér akkúrat verið að setja þeim mjög skýrar skorður. Hér verði fulltrúar ekki færri en 5 eru til staðar, kallar hv. þingmaður, og vill svo til að við getum breytt lögum. Hér akkúrat verið að leggja til að breyta lögum. Núna hv. þingmaður hafi átt sig á því. Hér verið að setja skorður, þannig að alveg sama í hvað búning við klæðum það, þá eru flutningsmenn þessarar tillögu að taka þann sjálfsákvörðunarrétt af sveitarfélögum og að leggja það til að hann verði tekinn af sveitarfélögum með þessari tillögu. Þeir eru að leggja það til að það verði gert á annan hátt en núna í dag. Þannig að ég gef ekki mikið, forseti, fyrir tala mikið frelsi þessu samhliða. Af hverju ekki að leyfa sveitarfélögunum að kjósa? Af hverju ekki að hlusta á sveitarfélögin? Forseti, af hverju ekki að hlusta á sveitarfélögin sem komu að þessari vinnu? Það sem ekki síst var hugsunin sú að þetta ætti ekki að vera eilíft köpurmál innan sveitarfélaganna sjálfra, færi eftir í hvaða flokkar mynduðu meirihluta á hverjum stað, heldur væri þetta bara einfaldar reglur sem þyrfti ekkert að vera að velta sér mikið upp úr. Það þyrfti ekki að vera að rífast fyrir kosningar. Af hverju ekki að hlusta á sveitarfélögin? Spyr ég nú bara. En þá kemur að því, forseti, sem að gerði mig hvað mest hissa á því að málið kæmi fram núna. Því að í hv. umhverfis- og samgöngunefnd erum við að vinna að stefnumótun fyrir sveitarfélög, þar sem sveitarfélögin sjálf hafa lýst yfir vilja sínum að sameinast, að þeim fækki. Er ekki ráð að bíða með allar svona tillögur þangað til eftir þær miklu sameiningar sem að líklegt að séu nú fram undan nái þessi stefnumótun fram að ganga? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég held akkúrat að það sé rétti tíminn að leggja þetta fram einmitt í samhengi við umfjöllun nefndarinnar eða þingsins varðar framtíðar stefnumótun í málefnum sveitarfélaga. Þá þetta bara gott innlegg og menn ættu þá að ræða þetta samhliða, að afhenda valdið til sveitarfélaganna og þau hafi það. Það var einmitt helsti gagnrýni sem að ég hef haft hér á fyrirliggjandi tillögur stefnumótun í málefnum sveitarfélaga, að menn skuli láta sig dreyma um það að þvinga með lögum sveitarfélög til að sameinast. Ég geri mig alveg grein fyrir því að meirihluti sveitarfélaga, það að segja stærri sveitarfélögin, hafa verið því fylgjandi að það bara lögþvinguð aðgerð að sameina sveitarfélög. Mætti ekki vera færri en 1000 íbúar og svo framvegis. Ég algjörlega á móti því. Ég vil einmitt að íbúarnir sjálfir hafi frumkvæði að því og vinna að því að sameinast öðrum sveitarfélögum ef þeir telja að það þjóni sínum hagsmunum. Og það verður líka að vera þannig að sveitarstjórnarmenn verða að hafa burði til þess í samvinnu við íbúa, sína umbjóðendur, að taka ákvörðun um það hvort og hvenær að það eigi að fjölga
fulltrúum í sveitarstjórnum. Það er hins vegar skynsamlegt að tryggja það að minnstakosti að það sé eitthvert ákveðið lágmarksfjöldi í sveitarstjórnum bara til að tryggja að það sé einhver lýðræðislegu vettvangur til að taka ákvarðanir. Þannig að ég vona að við séum minnstakosti sammála um það, ég og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé, að við erum aldrei og látum aldrei það gerast að hér verði sveitarfélög með aðeins einn í sveitarstjórn. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég ætla að reyna að vera knappyrtur, en ég tel mér eiginlega skylt að koma hér í ræðustól til þess að fara aðeins yfir aðdraganda þess að 11. greinin er eins og hún er í dag. 11. greinin eins og hún er í dag er ekki afrakstur vinnu samráðshópsins sem starfaði á vegum það hét Félags- og sveitarstjórnarráðuneyti þá á sínum tíma, og þetta veit ég vegna þess að ég var í þessum vinnuhóp á þeim tíma ásamt ljómandi góðu fólki, og þar var fólk sem myndir núna í dag teljast vera úr stjórnmálaflokkunum Samfylkingunni, Vinstrihreyfingunni grænu framboði, Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki. Þar náðist samkomulag um aðra grein heldur en síðan varð að lögum. Og þar voru, ef eitthvað var, harðari innan gæsalappa skilyrði sett fjölda aðalmanna í sveitarstjórn. Þannig að 11. greinin eins og hún er núna er í rauninni einhvers konar málamiðlun sem var náð þegar að málið kom til þingsins. Allavega á leiðinni frá viðkomandi vinnuhópi og þangað til að málið var klárað hér í þinginu, þá breytist greinin og verður eins og hún er núna. Og greinin eins og hún er, hún gefur alveg nægjanlegt svigrúm fyrir sveitarstjórnir að ákveða þann fjölda sem eru í sveitarstjórn að mínu viti. Og það sem meira er, ég tel að það sé ekki skynsamlegt að fara niður fyrir þessi mörk sem þarna eru, sérstaklega þegar horft er til þeirra verkefna sem að sveitarfélögunum er treyst fyrir. Þau eru ærin og ég held að það sé beinlínis óskynsamlegt að ætla til að mynda að 7 manna sveitarstjórn í stóru sveitarfélagi eins og til dæmis sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu gæti séð og annast öll þau verkefni sem að á að annast. Og ég er ansi hræddur að ef menn veldu það, að þá myndi tvennt gerast. Annars vegar það að embættismenn í sveitarstjórnunum myndi í rauninni sjá alla raunverulegu ákvarðanatökuna, og hins vegar að í rauninni myndi lýðræðið verða miklu minna, vegna þess að það þyrfti þá til að mynda eins og í Reykjavík, þá þyrfti tugi þúsunda íbúa á bak við hvern kjörinn fulltrúa ef að ýtrustu tillögur eins og frumvarpið nefnir gengju fram. Þannig ég geld varhug við því, og ég held að við ættum að gefa 11. greininni og sveitarstjórnarlögunum eins og þau eru núna, gefa þeim dálítinn tíma til þess að lifa og starfa með þjóðinni áður en við förum að hræra meira í núgildandi sveitarstjórnarlögum. Birgir Ármannsson, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar. Herra forseti, vegna mæla hv. þingmanns Ólafs Þórs Gunnarssonar þá vildi ég nú koma því á framfæri að þegar að þetta mál fór hér í gegnum þingið á sínum tíma 2011, ef ég man rétt, þá lögðust við þingmenn Sjálfstæðisflokksins gegn nákvæmlega þessu atriði í málsmeðferð, þannig að ekki var að ræða einhvers konar málamiðlun við okkur allavega, hvernig sem tillagan var til. Og þó að við styddum margvíslegar breytingar sem áttu sér stað í þessu lagasetningarferli, að þá greiddum við atkvæði gegn þessu tiltekna atriði.
Það var einmitt á sömu forsendum og hv. þm. Óli Björn Kárason hefur lýst, að við töldum að það ætti að vera ákvörðunaratriði sveitarstjórnar. Þá vorum við auðvitað fyrst og fremst með í huga borgarstjórnina í Reykjavík að taka ákvörðun hvort farið væri út í fjölgun eða ekki, og töldum að ef fyrir því væri pólitískur meirihluti í viðkomandi sveitarstjórn þá væri mönnum í lófa lagið að taka slíka ákvörðun, en það væri þá líka á ábyrgð viðkomandi sveitarstjórnar að útskýra hvers vegna það væri nauðsynlegt og hvaða tilgangi það þjónaði. Nú málið auðvitað hefur komið upp með reglulegu millibili á síðustu árum og það engin launung að tilefni tillögu flutningsins í upphafi og þess ágreining sem hefur verið þessi efni voru áform í Reykjavík fjölgun borgarfulltrúa úr 15 í 23 og sú breyting hefur gengið í gegn og auðvitað áhugavert að velta fyrir sér hvernig það hefur reynst. Því var haldið fram þegar sú breyting var ákveðin að það myndi ekki fela neinn tiltekinn kostnað í sér, því að það væri hvort sem varamenn væru hvort sem svo virkir og það myndi breytast með fjölgun aðalmanna í borgarstjórn, en ég til efs að sú sé raunin. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Ármannssyni fyrir þessa athugasemd. Og jú, það kann vel að vera að Sjálfstæðismenn á þessum tíma hafi ekki verið sammála þessari niðurstöðu og þá það bara þannig. En ég þá allavega á því að það eigi, núna erum við í þessum veruleika, segja. Núna búið að taka þessar ákvarðanir og núna liggur fyrir að það eru 23 í borgarstjórn Reykjavíkur, svo tökum það sem dæmi. Og ég held að við eigum ekkert að vera að hringla með þetta, og svigrúmið sem talað fyrir sveitarstjórnina, það til staðar. Mörkin til að mynda fyrir 100.000 manna sveitarfélag eru 23 þegar sveitarfélagið orðið 100.000 manna. Það þýðir að þá standi að baki hverjum fulltrúa að lágmarki í kringum 4.000 íbúar. Það eru fleiri heldur en þarf til þess að kjósa einn þingmann á Alþingi Íslendinga. Og mér finnst það ekkert sérlega vel í lagt, ef ég á að segja alveg svo að hugsa með sér að það að komast í sveitarstjórn, það að segja í stjórn til þess að stjórna nærþjónustunni í sveitarfélagi, að þá þurfi fleiri atkvæði heldur en þarf til þess að vera kjörin á löggjafarsamkunduna. Þannig að ég held að þessi mörk sem voru valin séu ásættanleg og minni svo hv. þingmann á að jú, auðvitað kann þetta hafa haft í för með sér einhvers konar kostnaðarauka fyrir sveitarfélögin, en lýðræði kostar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, já, lýðræði kostar og þeir sem taka ákvörðun fjölda sveitarstjórnarmanna auðvitað horfa á marga aðra þætti heldur en kostnaðinn. Ég bara nefni þetta atriði sérstaklega vegna þess að bæði hér í þinginu og annars staðar var því ítrekað haldið fram að fjölgun borgarfulltrúa í Reykjavík myndi ekki leiða til aukins kostnaðar vegna þess að það væri hvað sem búið að virkja fyrstu varamenn með þeim hætti að þeir væru hvað sem fúnkerandi eins og aðalmenn. En það myndi auðvitað breytast þegar að fjölgunin ætti sér stað. En það hefur ekki verið raunin allavega, en látum það nú vera. Hins vegar erum við hv. þingmaður sennilega ósammála það grundvallaratriði hvort að löggjafinn eigi endilega að setja skorður að þessu leyti eða hvort að það á að vera ákvörðunaratriði sveitarstjórnarinnar sjálfrar. Hvort að, eins og í tilviki
allra þeirra sveitarfélaga á Íslandi sem eru með 100.000 íbúa eða fleiri, af því að þetta er auðvitað almenn regla sem nær til allra sveitarfélaga sem ná þeim stærðarmörkum í landinu. Og það er einfaldlega bara skoðanaágreiningur sem verður ekki leystur öðruvísi heldur en að það sé bara kannað hver hugur manna í þinginu almennt er til þeirrar spurningar. Ég meina það menn geta haft. Það er ekki hægt með neinum öðrum hætti að leiða fram einhverja niðurstöðu þann ágreining bara hvort að menn telji yfir höfuð að löggjafinn eigi að setja slík mörk eða hvort að það eigi að vera ákvörðunaratriði viðkomandi sveitarstjórnar sjálfrar. Og ég fer ekkert ofan að því að mér finnst það ekkert óeðlilegt að eins og í tilviki borgarstjórnar Reykjavíkur að þá sé það hún sjálf sem tekur ákvörðun það hvort að borgarfulltrúar verða áfram 23 eða hvort þeim fækkar í 19 eða 17 eða 15 eða hvort þeir fara upp í 25. Mér finnst ekkert óeðlilegt að það sé borgarstjórnin sjálf sem tekur slíka ákvörðun og ber ábyrgð á þeirri ákvörðun frekar heldur en að við séum að kássast upp á það hér í þinginu. Það svarar andsvari síðara sinni. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Ármannssyni fyrir andsvarið. Já, og ég verð að játa það að það kom mér á óvart að Reykjavík skyldi velja að vera bara með 23. Mér hefði þótt ekkert óeðlilegt þeir hefðu stigið stærra skref fyrst þeir voru á annað borð að taka þetta skref í samræmi við núgildandi lög. Og það má í sama, talandi það svigrúm sem sveitarfélögin hafa, þá má benda á það að til að mynda sveitarfélagið Kópavogur hefur ítrekað fellt það að fjölga bæjarfulltrúum í 15 þrátt fyrir að heimildin í lögunum þannig að heimildir sveitarfélaganna eru þarna. Og það hefur ekkert af kragasveitarfélögunum sem að öll hafa heimild út frá stærðarmörkunum í 11. greininni. Þau hafa öll heimild til þess að fara upp í 15, öll nema Seltjarnarnes og Kjós reyndar, til að fara upp í 15 fulltrúa en ekkert þeirra hefur valið það. Þannig að þau hafa öll valið að vera í lægri tölunni, það er að segja 11. En á sama hátt að þá hefur til að mynda, það hefur einu sinni verið samþykkt í sveitarstjórn hérna suður í Kópavogi að fara í sameiningarviðræður við sveitarfélögin þar fyrir sunnan og þá var meðal annars stungið upp á því að það sveitarfélag gæti heitið Heiðmörk. Hefði það sveitarfélag verið stofnað, það er að segja sunnan Fossvogs, þá hefðu íbúar þess verið í kringum 80.000 og þá hefðu að lágmarki þurft að vera þar 15 sveitarstjórnarfulltrúar og að hámarki 23. Og ég verð að segja alveg eins og það að mér hefði þótt að vera fullkomlega eðlileg stærð á sveitarstjórn fyrir svo stórt sveitarfélag. Andsvarinu lokið. Máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég er meðflutningsmaður á þessu frumvarpi til breytinga á sveitarstjórnarlögum ásamt okkur með öðrum ágætum hv. þingmönnum. Þetta mál gengur efnislega út á það að sveitarstjórnir ákveði meginatriðum sjálfar hversu margir fulltrúar skuli vera í þeim, en það sé ekki ákveðið af ríkisvaldinu, heldur ákveður ríkisvaldið einungis rammann, svona stóra rammann. Þetta gengur út á sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaganna, það er að segja vilja íbúanna í sveitarfélögunum, hversu marga fulltrúa þeir telja sig þurfa að hafa í sveitarstjórnum. Nú verði frumvarp þetta að lögum verður sveitarstjórnum í sjálfsagt sett að ákveða fjölda aðalmanna í sveitarstjórn í samþykktum sínum innan þeirra einu marka að fulltrúarnir verða aldrei færri en 5 og ekki fleiri en 7 þar sem íbúar sveitarfélags eru færri en 2000. Þannig er sveitarfélagi aldrei skylt að fjölga fulltrúum í sveitarstjórn þótt íbúafjöldi taki breytingum. Það segir nú neðst í greinargerðinni að fjárhagsleg áhrif ákvæða frumvarpsins séu engin. Ég held nú að fjárhagsleg áhrif gætu nú verið einhver ef bæði til aukningar á fjárútlátum sveitarfélaga nú eða til sparnaðar ef sveitarstjórnin ákveða að fækka
fulltrúum í sveitarstjórnum. Einhverjir gætu hugsanlega þá fjölgað umfram þessi mörk ef vilji til þess, en ég held nú að það sé ekki vilji til þess almennt. Það er ekki vilji til þess almennt meðal íbúa hér í landinu að auka við báknið. Það heyrir maður svona utan að sér þegar maður talar við fólk, að fólki finnst oft nóg stærð báknsins og nýleg fjölgun borgarfulltrúa í Reykjavík úr 15 í 23. Ég skal ekki segja hvort það hafi tekist vel og það auðvitað lítið reynsla komin á það, en þetta náttúrulega aukning upp á þetta 20% með tilheyrandi auðvitað fjárútlátum. Þannig að fjárútlát borgarinnar hafa aukist með þessu og þetta kemur einnig auðvitað við önnur sveitarfélög sem hugsanlega þurfa að fjölga sínum fulltrúum í kjölfar þessara laga. Þannig að ég sé ekkert að því, og enda ég meðflutningsmaður á þessu frumvarpi, ég sé ekkert að því að ríkisvaldið sleppi svolítið höndunum af þessu að reyna að stjórna sveitarfélögunum og leyfi þeim bara að ákveða þetta sjálfum. Hversu marga fulltrúa þeir telji þörf á að vera með í sínum sveitarstjórnum. Hvert og eitt. Það getur verið misjafnt. Menn geta haft ýmsa skoðun á því, en af hverju ekki að leyfa þeim að ákveða þetta sjálfum? Jú, ég veit að í núverandi lögum eru einhver mörk á því, það er eitthvað bil, eitthvað valbil svona, en hvað er að því? Við hvað eru menn hræddir að leyfa sveitarfélögum að taka bara þessa ákvarðanir sjálfir? Af hverju þurfum við alltaf hérna á Alþingi að vita allt betur? Við erum með 2 stjórnsýslustig. Hvers vegna ekki að leyfa þá þessu stjórnsýslustigi sem við köllum sveitarstjórnarstig að ákveða þetta sjálf? Við hvað erum menn hræddir? Þetta gæti leitt til sparnaðar, þetta gæti leitt til einföldunar. Og nú á þeim tímum þar sem einhverjir stjórnmálaflokkar, nokkrir, tala að minnka báknið, og þá ég svo aldeilis fylgjandi því að setja þetta bara í hendur sveitarstjórnarstiginu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, framleiðsla innrennslisvökva til notkunar í lækningaskyni, þingsályktunartillaga 167. mál á þingskjali 166. Fyrri umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar framleiðslu innrennslisvökva til notkunar í lækningaskyni. Meðflutningsmenn mínir á þessari tillögu eru hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Ari Trausti Guðmundsson, Ásmundur Friðriksson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Guðjón S. Brjánsson, Lilja Rafney Magnúsdóttir og Líneik Anna Sævarsdóttir. Tillagan gengur út á að fela heilbrigðisráðherra að kanna hagkvæmni þess að hefja að nýju framleiðslu innrennslisvökva og innrennslislyfja til heilbrigðisþjónustu hér á landi. Sérstaklega verði metið öryggi, kostnaður og umhverfisþættir slíkrar framleiðslu. Ráðherra skili Alþingi skýrslu eigi síðar en 1. maí 2020. Virðulegi forseti, þessi tillaga sambærilegs efnis var flutt á 140. löggjafarþingi og 139. löggjafarþingi en er nú flutt að nýju nokkuð breytt. Þannig var að árið 2002 var framleiðslu innrennslisvökva hjá Lyfjaverslun Íslands hætt, en fram til þess þá höfðu slíkir vökvar verið að mestu leyti framleiddir hér innanlands þó að flóknari samsetningar væru framleiddar erlendis og fluttar inn. Í nóvember 2005 þá var hins vegar birt skýrsla starfshóps á vegum Landspítala háskólasjúkrahúss sem heitir Álit starfshóps til undirbúningsframleiðslu innrennslislyfja á Landspítala háskólasjúkrahúsi, en þessi skýrsla er fylgiskjal með tillögunni. Í stuttu máli þá kemur fram að árlega, það er að segja árið 2005, þá sé þörfin á framleiðslu í sirka 230.000
lítrum þegar saman eru taldir innlenstir skol- og leysivökvar og að auki sé í kringum 120.000 lítrar af skilunarvökva. Eðli málsins samkvæmt má gera ráð fyrir að þessi þörf sé nokkru meiri í dag, einhvers staðar líklega á bilinu 10 til 15% í takti við þá fjölgun sem hefur orðið á þjóðinni og einnig með tilkomu aukins fjölda ferðamanna og hækkandi aldurs. Skýrslan gerði einnig ráð fyrir því að framleiðslugeta slíkrar framleiðslueiningar þyrfti að vera allt að 1.000.000 lítrar vegna mögulegra áfalla, til að mynda eins og inflúensufaraldra eða annarra faraldra, og þess einnig getið í skýrslunni að það sé mikilvægt að huga sérstaklega að birgðahaldi í innrennslisvökvum innanlands ef að til að mynda komi til náttúruhamfarir sem að gera það að verkum að erfitt verði að koma vökvum til landsins tíma. Í skýrslunni er talið að með innlendri framleiðslu myndu skapast sirka 16 störf, þar af mörg sem að krefjast sérhæfðrar kunnáttu. Eðli málsins samkvæmt þá er ljóst að það myndi hljótast stofnkostnaður af slíkri framleiðslu og í skýrslunni frá 2005 var gert ráð fyrir að sú upphæð næmi tæplega 700 milljónum en framreiknað og leiðrétt að einhverju leyti fyrir fjölgun íbúa, þá gæti sá kostnaður í dag verið einhvers staðar á bilinu 1.350 til 1.400 milljónir. Rekstrarkostnaður hins vegar einingar eins og þessarar myndi vera einhvers staðar á bilinu 350 til 400 milljónir framreiknað og því er hér umtalsverða fjármuni að ræða. Það sem hins vegar ekki var tekið á í skýrslunni á sínum tíma eru umhverfisþættirnir sem að óhjákvæmilega fylgja framleiðslu eins og þessari, það er að segja sótspor framleiðslu sem þessara, það er að segja flytja inn í 100 tonna vís vatn sem að er í rauninni nóg af hér á Íslandi og við framleiddum alltaf sjálf fram til 2002, að sótsporið af þessu er umtalsvert og þess vegna full ástæða til þess að meta það hvort að reikningsdæmið annars vegar ennþá eins og hins vegar hvort að það sé ekki í því eitthvert sjálfstætt virði að grípa til framleiðslu aftur hér á landi og þar koma ekki bara eins og ég sagði öryggisþættir heldur líka umhverfisþættir heldur líka öryggisþættir eins og til að mynda þeir sem getur komið upp í tengslum við náttúruhamfarir, í tengslum við alvarlegar sýkingar eins og faraldra og svo framvegis. Markmið tillögunnar sem sagt að ráðherra láti kanna hvort að innlend framleiðsla væri hagkvæm með tilliti til þessara þátta og það yrði þá gert ráð fyrir að ráðherra skilaði Alþingi skýrslu málið ekki síðar heldur en vorið 2020. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessari umræðu að tillagan gangi til hv. velferðarnefndar og hlakka til að takast á við þetta mál innan þeirrar nefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá er tekið 11. dagskrármálið. Útbýttir á fundinum þingskjalið 335 veggjöld í jarðgöngum, fyrirspurn flutningsmaður Arna Lára Jónsdóttir, þingskjalið 336 sjúkratryggingar, frumvarp flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir og fleiri, þingskjalið 337 gerð jarðganga milli Álftafjarðar og Skutulsfjarðar, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Arna Lára Jónsdóttir, þingskjalið 338 4 tengivegir, fyrirspurn flutningsmaður Bjarni Jónsson.
þskj. 339, Slátrun sauðfjár og sala afurða beint til neytenda. Fyrirspurn, flutningsmaður Bjarni Jónsson. Þskj. 340, Tröllaskagagöng milli Skagafjarðar og Eyjafjarðar. Þingsályktunartillaga, flutningsmaður Stefán Vagn Stefánsson og Bjarni Jónsson. Þskj. 341, ný skógrækt. Fyrirspurn, flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason. Þskj. 342, viðbrögð við aðvörun evrópska kerfisáhætturáðsins. Fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þskj. 343, fjármagnstekjuskattur. Fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.